Y bon tarde, bon tarde, Fernando que por duro. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Wete ki dia? Awe te prome dia di luna di juni. Mas ku klaro, ta prome di juni di aña 2021. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki no mi por kuminsá bisa bo. Hesus sea, nos tin Renny ben kla den programa. Nos ta bai papia kuné pa lokual ta trata komienso di futbòl djabièrnè wor den stadion di Kralendijk. Nos ta papia kuné tambe riba kambio di sede pa lokual ta trata Kopa Amerika. Awor aki ta Brazil ta e sede pa Kopa Amerika mas ku klaro. Mas deporte mi 94.7 Romelu Lukaku, futbolista di aña na Italia. Oh, Italia pa tutti li mundi, mas ku klaro. Aya bandanan Zinedine Zidane ta splika su baida for di ekipo di Real Madrid. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo Elton Simmons por bai den un trade pa lokual ta trata e hungador aki shortstop di ekipo di Twins. Kiko mas bo por ke? Tur es tur esaki muchu mas den bo programa Kampion Deporte mi 94.7. Sinta duru Feli! Sinta stret boti Brazil. Vem capoeira da Bahia, da Bahia. Y mas cu claro cu tanto deporte local y deporte internacional dos ta waña pitin pam pum! Vem capoeira da Bahia, da Mangueira. Teatro na portugues awe pa locual ta trata e parti di nos entro di deporte mi 94.7. Un bon apetit, pa bo ta bay come ora ki bon probecho, pa bo ka cabe come caba mas su claro. Pa tur esnan cu ta quebran salud un pone ribashon y si bo a siña papia bay un bolo bin tur cos bon aruba fecha natal, awe cu ta prome di juni di aña 2021 mas cu claro. Bo por sigui nos riba diferente plataforma, bo por sigui nos via Facebook, YouTube y tambe Canal 74 riba Telbo y tambe tin otro canalnan tambe cu bo por sigui nos internacionalmente na unda parti. Civic TV. Civic TV. Ok, bo por sigui nos. Ahora skibi cu mi era mora mi lenga. X Y F E. Ok. TV. F Y S. X Y F E. TV. Ok, tambe bo por sigui nos riba dje. Bo por sigui nos rond mundo. Unda parti ku bo ta, bo ta subi riba e sistema ei, bo ta haña nos mira en bibo mas ku klaro. Bon, nos tin Renny ben klaro huntu ku nos. Nos ta bai kombersando kuné un ratu pa lokual ta komienso di nos futbòl. Renny ben klaro nos tur ta konosí komo un e naradornan ku a pone marka pouta. Den nos futbòl kaminda ku e bala ta den gol ta un kos ku a pega masha duru men ta su kreashon i mas ku klaro nos ta bai kombersando kuné mas laat. Reni bon tardi bon bini serka nos. Bon tardi Watty, bon tardi na e oyentenan tambe. Nos ta ei un bia mas den e programa di deporte pa trese informashonnan ku nos tin i kiko lo bai pasa. Ok, futbòl pará pa basta ratu, algun lunas futbòl pará. I mas ku klaro ku ora ku a suavisá medidanan, e notisia drenta ku futbòl por drai bèk, ya ku mitar kapasidat di hende por bai drenta wak e e weganan ku ta sei mil doshen hende por drenta stadion ta seishen por hasi uso di dje, ke men di mitar di kapasidat, pero òl be òl ta un komienso. Pero djabièrnè awor partidonan ta bai kuminsá Young Boys kontra Estrella di djadumingu ATC kontra Atletico Flamingo. Kon ta ke bos? E bos tremendo, tremendo e bos ta ei. Bo a soseg'é? Bon, si, pasobra den lockdown, toke de keda, ku tur e ku nan a pone hasta un parti di e alkohol para un banda. Men di, ya, di mes mi ta ta den movishon tambe, kanamentu. Ultimo nan a kana 30 kilometer rònt Saliña. Anto, ke men di pa bo logr'el. Bo mester laga un par di kos para un banda i focus riba e meta ku bo tin. I mi ta kontento ku mi a logr'el i el a yuda mi ku a pone ke men di alkohol a bira hopi ménos ora ku nos ta den sierto aktividatnan. Un banda, otro un banda nos ta kontento ku futbòl bai kuminsá bèk. Dal un buèlta den kaya nan a mira manera un seishende ya kuminsá kana kaminda pa stadion kaba. Pasobra ta esei porque men di nan kuminsá pa por ta pa yega trempan no pasobra ta sei shen hende por drenta. Por drenta, correcto. Mas o menos. Sí, mas o menos, sí. Sí. Al bij al. Futbòl, komienso di esaki, ke ta nifiká pa bo persona? Pasobra kon kon ku bai kon ku bin komo narador di futbòl, bo ke pa futbòl drai pa asina bo por deleitá e e e oudiensia, esunnan ku ta sigui bo via televishon tambe, live streaming, ku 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 e narashon. Sí, wak, wòrdu tin gaña despues di. Ora ku mi a kuminsá nara futbòl, poko poko el a bira algu parti di mi bida pa loke ta e parti deportivo, no. Pashon. Pa e pashon di deporte ku mi tin. Promé nos ta hunga bala, nos ta ta den diferente organisashon deportivo di ekiponan di futbòl, tantu di senior i tambe veterano. Nos ta ta den futsal. Nos a organisá futbal, organisá torneonan i na último Erika Mercer a aserká mi bisando mi ku ta ami mester bai nara futbal. Mi sa unda el a tende mi nara. El a hinká mi den e kos aki huntu ku Wòti. Nos a bai guera, ata nos huntu ki ke tu bai ato di mes e pashon pa nara futbal tei te asta nara weganan internashonal. Maginá bo, nos a yega nara mundial tambe. Anto. Despues kos a para ketu. Anto ora kos para ketu bo ta keda sinta bo ta wak ki dia atrobe, ki dia atrobe. I anke ami ta bisa ku nos por a drai nos futbòl di un manera tòg den e pandemia aki meskos ku hopi parti di mundu a hasi mesun kos. Simplemente apliká e reglanan ku otro paisnan a apliká, nos por a drai nos futbòl normal i nos lo tabata muchu mas leu. Awor aki ta bai. Pero ya, e no a bai asina ei. Djabièrnè ki kos ta planifiká pa kuminsá i nos ta kla. Nos ta kla anytime pa nos pone bala ke men e narashon ku semper zona den tur hende su kurason ta kla pa bai guera. Ok. Kuminsamentu di narashon tabata un sistema kaminda ku ta via radio so tabata bai. Despues a modernisá a bai via live streaming ke men hende ta wak Tambe via di televishon i bo bos a sali riba e pantaya di televishon tambe. Sí. Kon esaki a yega? Kon el a kai den tera serka bo? Ke men di, hey, mi ta na radio so, mi ta na televishon tambe. Mi por bisa dje parti ei, un par, un kantidat tempu pasá, den pasado bo ta tin Bonaire Display TV di Albert Sealy. Anto. E tabata bin nara, e ta bin ku su ekiponan den stadion, harma nan, pero e no ta tin narador. E ta harma pasa e weganan riba su display TV, anto un dia sentá einana mi e di ku mi mester un hende pa nara, anto mi di kuné mi ta nara, anto m'a bai komo joke m'a kuminsá nara, nos kuminsá pasa el, pero despues su kos a bai para ketu ora ku futbòl a bai den stadion di Rincon. Tur cosa para ketu cu ta na momento cu Erika Mercer a acerca mi atrobe pa nos a cuminsa nara, pero e dia ey ta radio so, ta tin imagen. Imagen. Despues un dia, te acorda Feliciano ke a yega un dripot, nos no mira riba pantaya aki nana, pero e ta tin dripot, anto ke camera el a pone el y nana, el a bin cuminsa filma e partidonan. Anto eynan e cosa cu e mas drive, anto e ta bira mas interesante, dicon? Pasobra bo ta nara futbòl, ta loke ku bo ta trese via radio, esei e no ta kere na kas. Pero si bo tin imágen, bo tin ku nara loke ku ta sosodé, pasobra tin hende ta mira. Anto einana poko poko bo bai kuminsá kombiná nan dos huntu. E e pasobra e ta sali na e audio ta sali pa hendenan ku no por mir'é. I esunnan ku por mir'é i skuch'é tambe ta haña el mira ku ta gosa. Anto esunnan ku ta mas kritiko ta esunnan ku ta mira i skucha. Nan ta wak e wega, anto nan ta nan ta skuch'é tambe, anto nan ta bai piki pieu ku bo a nara bon ku bo. Anto e rima bai kuminsá pone mas énfasis riba e hungadornan ku ta riba tereno. Sera konosí ku nan i mayoria dje hungadornan nan sa òf ekiponan tambe sa ku hopi bia mi ta yega tereno trempan, anto mi ta bai kana bai serka e coachnan direktamente bai serka e hungadornan wak ah kua nomber esaki ta ah Wòti Sandobal Cristobal ki number e tin bistí ah tal ena anto mi ta bai te serka dje kumind'é pa mi wak ah no ta e persona aki pa ora ku mi ta nara mi por kapta presis ta ken ta ke bala. Pa ken e ta pas'é, anto di mes un tiki konosementu di futbòl ku mi tin tambe kon eigenlik futbòl ta drei riba tereno, ku fe ora ku wòti ku e bal ei, haña e bal ei den su poder, ya mi por a antisipá kaba su pase si e ta bai riba banda drechi òf e ta bai riba banda robes i mi por kuminsá antisipá ta kua ta e hungador ku ta kore riba banda robes i banda. Drechi of meimei tereno y esey ta pone cu e e publico, e fanaticonan di futbol cu ta mira y scucha a bin cuminsa familiarisa nan mes cu e bos di Renny Winklaar ora cu e bala ta bo ta nara e wega cu ta zona e wega y bala ta zona te den bo curason e naracion cu ta zona te den bo curason y e banda nan ora bo usa e e e lema di gol e bala ta den gol. Na stempel ami mes ku e nomber. E bala ta den gol. Duna ku mi bira mucha chikí hende grandi, e bala ta den gol, nos ta papia di futbòl. Pero e bala ta den gol no ta algu salí di mi. Mi ta bai menshoná un nomber di un hende ku mi a tende ku a menshoná e kos aki pa promé bia den un joke. Den un torneo di futbòl amistoso ku ta tin un par di aña pasá, hopi aña pasá den den stadion na Rincon. Anto mi ta papia kinan di Dui Domakasé. Ok, Dui si. Dui Domakasé. Mi sa si e ta skuchando hoy. Dui a koe Mike e ta ta hasi kek nara futbòl den su narashon hasiendo kek den stadion ke mi a ta nara gewoon anto el a usa e palabra. E bala ta den gol, ke mi a hasié den un forma kek. Anto ami a gust'é. Anto despues ku tempu, ora ku mi mes a kuminsá nara, m'a m'a hasi uso di dje den gol. Por sierto, m'a yega pidi Dui hopi bia, Dui, mi tin gana di bo bin nara futbòl huntu ku mi, paso e e tin un style kómiko di nara futbòl. Hopi no sa, pero ami si sa. Anto, Ya, ya, e tin talento. Si, bo ta tin manera un, ke mi gaya mucha hòmber ki tambe di Rincon. Jonathan, Jonathan Puriey. Jonathan Puriey tambe. M'a tende nan tur ei nara ku mi ta haña nan forma di hasi e jokenan. Hopi Yeah. anto m'a imitá algu di nan kada un ei. Anto huntu di di Ramfis Julia tambe. M'a m'a meskla nan traha un bon shake asina aki. Anto hasiel den mi forma. Hasiel den bo forma, ok. Ke mi palabra e bala ta den gol. M'a kopi'el for di dui doma kase dui mes no sa, pasobra por ta den e loke ke ta ta hasi e palabra sali gewoon. Si, si, m'a kapt'é. M'a kapt'é, anto m'a yega bis'el tambe, ta e m'a tende bisa e bala ta den gol. Ya, ya. Pa loke. Mesun kos tambe den narashon tin un kaminda ku mi ta bisa bai kumpra pan sin sèn. Si, si. Esei Ramfis Julia a yega di us'é, pero eigenlijk e hende ku m'a tende. Mas tantu ta us'é ke men komo kek riba kaya unda ke mi topa e ta usa e palabra ei ta Chal Brafart. Chal Brafart un kaminda nos topa nos ta kombersá di futbòl e ta dale bai kumpra pan sin sèn. Entonces ei tambe mi a updat'é den e parti narashon. Sí, sí. Ramfis Ule tin basta bon sistema di nara tambe. Bo ta keda ke bala hopi. Ai ta bo so ta biba laga e bala bai. Sí, ja, tur tur di nan bo ta haña den ma mezcla nan den e shake ku ma traai, anto e shake ta smak dushi den orea di tur hende. E ta zona te den tur hende su kurason. Den aña pasá ku ta tin, òf aña pasá òf te aña aki mes ta tin futbòl, e gol, e aña aki mes si ku mi, òf te aña pasá, aña pasá? Si ku mi si. E ta tin futbòl, e e e e parti kaminda ku mi kere mas replay bosan a a hasi ta e e gol ku Saint Pala hinka. Correcto. Kere bosan a replay e kos por lo menos un diesinku bianan riba pantaya di televishon. Nos ta tei na Sí, sí. chino i ta wak e wega. Pero ora ku e gol a drenta bo a keda manera un tiki ketu pasobra bo ke bai di eh eh la bo presta e koba mihó pasobra ta un distansha basta largo pa bo Sí, pa sí, bo sí, un bala sí. asina ei. Jurek zijn pal tabata ta pafó di dieseis. Sí, pafó di dieseis. Un par di meter pafó di dieseis, sinku meter na ei pafó di dieseis. Anto mi ta nara e wega. Anto dado momento bo mira e bala a bon pasa e ta e bala ta pasa di un kabes pa otro na laira anto el a bai un distansha basta alto anto mira dado momento bo mira Jurek a bai laira anto malok malok anto ora mi a mira e spetakulo di e gol ei tabata ègt mi no por a nar'é pasobra mi mes a keda Hopi rato bo no bo ta mira un cos asina y sosode den un futbol na Boneiru. Boneiru, correcto. Anto mi a keda gewoon den lok, mi no ta corda mes ta kico, pero mi no a grita e bala ta den gol si no. Esey mi sa cu mi no a grita pasobra mi mes a lok keda di lok pa mi a mira e espectaculo cu a wordo a tuma lugar. Anto e tabata ta algo, ta cosnan cu bo ta haña tambe den futbol. Momentonan di emocion, momentonan di di di. Tenshon dje wega, momentunan ku bo tambe ta disfrutá di loke ku bo ta mirando. Anto ku bo mira kon nos mes hungadornan, nos talentonan ta purba hasi kos ku normalmente ta na televishon bo mira nan ta sosodé. Aki aya por ta bo mira mas chalaka, mas un sistema di golnan asina tuma lugá, pero e distansha, e altura. Ku Saint Paul a bai, anto normalmente den dul gebied mi a yega mira mas hende tin ka gol di chalaka, pero e manera ku Jurek a hasiel e tabata ta e kos si ta Fenomenal. Mi ta papiando woki mi ta mira e imagen. Imagen. Si. Ya. Djabièrnè bo futbòl ta kuminsá, Young Boys Estrellas, dos ekipo di bario, dos ekipo ku nan tin un poko rivalidat ku otro pasobra den mesun bario Noord Saliña, ya. I bo ta yama ku e ATC, Atletico Flamingo, ku ta hunga djadumingu. Esei tambe ta dos ekipo di rivalidat grandi, ATC i Atletico Flamingo. Kaminda di dos wega basta kandela pa kuminsá ku e pa kontinuashon di e Pa kampeonato. kontinuashon di e kampeonato, korekto. Mi ta kere nan sigui e kampeonato kaminda el a keda wantá. Young Boys, un ekipo hóben, yong. Mi mes tin experiencia di mira e hungadornan aki move, di train contra nan, paso manera cu nos a, manera bo sa mi ta train ariba Peru tambe, manera cu ta bo por a cuminsa train bek, nos tabata tin un par di, por lo menos na dos ocasion nos a train cu Young Boys. Young Boys tin dos ekipo. Esau den training, nan a train ku un ekipo kontra nos, na half time nan a bin ku otro ekipo. Ke men pa bo mira kon un ekipo hoben, hoben na kantidat di aña, ta kuantu aña Young Boys tin? Ta awor ke nan ta hungando nan di dos kampeonato. Si, nan ta hungando nan di dos kampeonato. Si, anto di tal forma ku bo ta mira e ekipo ke a desaroyá, ke mucha yòngnan aki, Nan tin nan tin hopi talento pa duna bon futbòl riba tereno. Anto ta un ta un ekipo ku ta train ku hopi hungador. Esei mi mester bisa so mi ta mira nan train ke men di manera mi a bisa nan tin kasi dos tim ta train kuné. Anto nan ta bai enfrentá un otro ekipo ku ta Estrella di mesun bario ku nada momento ora bo a kere ku Young Boys a lanta. Anto ta hungadornan di e mesun bario ke men bo ta swak aya bandanan anto ki banda tambe ta swak ke men di nan a parti pero no Estrella keda un ekipo ku su hungadornan na ku nos a bin konosé di e bario di di Noord Saliña anto e ekipo Tambe ta duna resultado, e ta un bon ekipo, e nan entrenador Obi Winklaar tremendo a uni ekipo hopi bon. Ke men nos ta bai haña pa kuminsá un kampeonato pa djabièrnè awor mi no sa kon Estrella ta den forma awor aki, pero mi por bisa si ku Young Boys ta un ekipo ku ta den bon train, nan ta den training bon, e hungadornan t'ei, mi no sa kon Estrella ta pasobra mi no a mira nan train i mi ta kere konosiendo Obi. Tòg e wega aki lo bai bira un bataya hopi fuerte pa e e pa nan tur dos. Nan lo nan lo bai duna bon futbòl, pasobra tur hende tin gana di hunga bala, anto sigur mi ta bisa si ta seis hende por yega stadion, tur esunnan ku ta deseá pa yega, ami lo opta pa esunnan di Noord Saliña, fanátikonan di Noord Saliña, duna nan e oportunidat di disfrutá di e dos ekiponan di bario ei. Si ta seis hende por yega stadion, yega na tempu pa bo ta den. Ok. Um, djadumingu Real Rincon, no Real Rincon, djadumingu ATC, ATC Atletico Flamingo. Flamingo. Sí. ATC on fire. Candela den pipa, Flamingo. Sí, sí. Ata nan dos uniform, nan dos Sí. polo shirt pega ahí. Ta dos equipo ku ta, ta, ta nan ta manera doño di bos di Boneiru. Sí, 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 Den un sí. programa di deporte, no? Awor mi no sa ku Feliciano ta bin di ATC di Tera Kòrá. Su nietonan ta move. Den ATC. Den ATC. El a pone bandera. Estás en lo cierto. Con tal, ATC tambe, un equipo den desaroyo, cu nan de entrenador awor ki Rutsel Santiago. ATC tambe mi tin e privilegio di mira nan train. Sigur Rutsel Santiago, Ingo. Tambe ta Ingo, in, ta Ingo tambe ta, um, tambe, ah, Tingo, Tingo. Tingo, Tingo, correcto. Tingo, tambe ta yuda na hunti nan. E privilegio ta ku uh, hopi bia ariba Peru ta train mitar veld, anto ATC tambe ta train mitar veld net e dia, anto bo ta mira E asistencia di hungadornan na na training y e animo y entusiasmo tambe cu nan ta sigui ordo di e e coachnan y practica pa nan por duna miyon competencia. Flamingo, mi no a mira Flamingo train, ma mi a mira nan hungadornan si ta move aki aya cu cualkier equiponan amistoso. Awor ki pa colmo di un par di equipo nobo cu a lanta caminda cu bo tin gainan e mucha yongnan ta hunga den. Mi ta yama nan equiponan veterano, mi ta yama nan mas bien equiponan gewoon amistoso, no. Anto nan ta move, pero mi no sa con e equipo di Flamingo a hiba nan trainingnan, pero di ATC si mi por bisa cu nan trainingnan tabata ta intesivo cu hopi cu meta dirigi pa logra éxito. Ke men pa djadumingu sigur sigur mi ta premira ku ATC lo bai duna tremendo partido di futbòl pasobra e hungadornan ta den training. Mi ta kere Flamingo pa eksperensia tambe lo bin pa duna bon futbòl. Aki na Ibi mester ta hopi kontento pasobra su team ta den training, su entusia entusiasmo di hungadornan ta grandi, nan tin tereno nobo, nan tin vèlt di yerba, nan ta den ta nan so ta den show e dianan aki pa loke ta trata e parti di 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 futbòl. Ta henter dia, ta tur dia tur hende, mi ta mira kuantu hende ta lora pasa banda di stadion mira banda e tereno, ya nos por yama yama e stadion. Kon e priosidad di e e e vèlt ta. I esei ta un estímulo tambe pa un ekipo manera ATC aki su hungadornan por duna lo máksimo riba tereno tambe. Pasobra tantu bal bo tin un tereno, bo tin e yerbi mas bunita, e kancha di mas bunita. Anto un kancha pa mi segun mi e kancha ta mas grandi ku esunnan ku di Leon Flores ku esun di Rincon. Kancha ta segun mi e kancha ta mas grandi mi sa. Segun mi diel e wak anto bo tin tur e kosnan, bo tin tur e fasilidatnan. Anto riba tereno mes ora di wega bo no por duna loke e fanaticonan di ATC ta premira. Anto mi ta kere e hungadornan aki ta consciente di esey y nan lo bin tur cu tin djadumingu pa mustra Atletico Flamingo cu bo nomber por ta grandi pero tambe ta bo tata. Nos ta conversando cu Randy Winklaar, e ta e narrador di e radio emisora aki Bos di Boneiru pa locual ta futbol aki na Boneiru. Mañan cu Dios ke nos ta bay tin Essa Semeler den nos programa caminda ta bay splica over di un torneo cu nan ta bay tin proximamente di biljart entre nan cu nan pa locual ta trata cu esta ta 34 aña di existencia di ekipo di Azteca. Mas cu claro. Bon, parti final di nos entrevista, pero prome ke esei Copa America. Copa America a move fei Colombia prome. Colombia ta un poco insigur, ya, pa locual ta trata manifestacion, protesta, etcetera. No, nan di no, nan ta saca Copa America for di einan. A keda Argentina. Argentina cu su lockdown tambe, e ora ei come gol a obliga di busca un sede pura, un pais. Caminda cu nan por organisa Copa America, nan ta pensa riba Merca prome, ya. Despues ol bay ol decision a cay ayera cu ta Brazil ta bay ta e pais cu ta host Copa America, ya. Copa America, como mester mira esaki? Caminda cu tur e paisnan den e continente di Sur America aki, paisnan Ecuador, Chile, Paraguay, Uruguay, Brazil, Argentina, Ecuador, Venezuela, numero a Peru, tur ei ta enfrenta otro. Dies seleccion Dies seleccion den dos pool. Dos invitado. Qatar cu si mi ta Australia. Australia. Nan dos. Como mester mira e parti ei? Bon, bo sa, Watty, si mi bisa bo wor aki cu M'a premira ku Copa America ta bai Brasil atrobe. Sí. Pero si mi papi'é, hendenan ta lo bisa, Ha, e ta sabí bo ke hunga. Ora bo ta mira kon e situashon di Covid tabata drei, bo ta tin un pais den Latino America ku ta grita ku nan ke haña Copa America. Ta Chile. Chile. Chile tabata pidi pa nan haña Copa America, so nan si ta prepará, nan ta ka. Na Brasil, Brasil su Kasonan tabata hopi altu. Altísimo. Bastante altu, anto tin ainan tambe ta tin problema ku nan presidente, men ko ku nan. Sí, Bolsonaro. Sí. Anto, pero Bolsonaro. Ora ku bo sinta analisá, ora bo wak kon e desaroyonan ta sigui kana, anto si mester a kita for di Colombia, ta keda e opshon di Argentina. I si Argentina mirando kon su desaroyo tambe ta bai ku Covid, mi di no, e otro alternativa ta Brazil. Dikon? Pasobra Brazil a organisá dos aña pasá, ta nan a organisá Copa America i nan tin e struktura kaba e momento ei pa organisá. Nan ta nan tin e stadionnan in place, nan tin bo bisa ya nan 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 struktura ku a prepará e último Copa America ku nan a hunga tabata na Brazil. Anto logis nan bo ta bai un teritorio kaminda e struktura ta kla kaba. Ya, un shete aña pasá nan a organisá mundial. Nan a organisá mundial, bo ta tin Chile tambe ka organisá Copa America despues di mundial di di Brazil. Eigenlijk ta Brazil tabata tin ku haña e Copa America i tambe despues mundial. Ya. Pero dor ku nan tabata tin Olimpiada, nan tin mundial, Olimpiada, anto plus e Copa America, anto Brazil a laga Copa America kai, laga Chile tumele. Anto nan a tuma esun di 2018, diesocho, dieshete. Ja. Segun mi esun di dos aña pasá ta 2019. Sea, e aña di 2019. Si net e aña di Covid, pasobra ta den december Covid a hasi su entrada na Wuhan. Anto mi di, ey, e e Copa America aki ta bai bek Brazil, mirando kon e situacion ta. Asina nan a mir'el y di otro banda no tin otro opcion. E Copa America tin cu hunga pasobra nan no kier a schuif. Colombia a pidi pa schuif bay te november segun mi, te fin di aña pa nan hunga e Copa America pero Conmebol no a no a a a honra nan e peticion ey. Dicon? Pasobra bo tin e weganan di eliminatorio cu tambe cu tin cu tuma lugar. Anto ta hopi wega. E hungadornan tin ku bai hunga mirando ku bo tin kampionatonan di e paisnan mes ta kuminsá bèk na Europa. Ke men bo ta bai fòrsa e hungadornan hopi. Anto dor di esei nan a para, ke men a no a honra Colombia e Copa America pa skuif e bai te na novèmber. Anto nan a skohe ku no, e Copa America tin ku hunga den e periodo aki. I tin un kos mas ku hopi hende no ta tene kuenta kuné, FIFA tambe a pone ku nan ke strukturá e kampionatonan, e kompetensianan ku tin ta tuma lugá. Anto nan a bin ku un plan promé ku Covid kaminda ku Kopa Amerika i Kopa UEFA Mester tuma lugá n'e mesun aña, anto den e mesun periodo, ku ta e periodo ku mayoria kampeonato ta kaba, anto bo tin e periodo di sosiego. Ta p'esei awor ku bo tin Kopa UEFA tambe mester kuminsá den den yüni aki. Anto nan a struktur'é asina ei, anto e tin ku hunga, pasobra aki dos aña, dos aki dos aña òf aki na 2024 bo mester tin Kopa Amerika atrobe i Kopa UEFA. Ok. Así. Ke men di un dado momento, ya, Brasil na kas, Argentina tambe selekshonnan duru, Ecuador no ta di papia mes, banda un bon kampaña ora ki pa klasifikashon pa mundial, ya. James Rodriguez ta e gran ausente den e selekshon di Colombia pa e Motibu di leshon. Motibu di leshon, ya. Bo tin Uruguay. Ya tambe ta huntu ku Suarez i Cavani, Edison Cavani, hungadornan clave di kalke selekshon. Bo tin Chile tambe, bo tin Venezuela, bo tin tambe komo ta bisa paisnan ku ta partisipa den e Paraguay tambe, Paraguay. Ke men di al be al nos paña un bon Copa America i tin un plan di televishon ta propaganda kaba ku nan ta bai pasa. E weganan di e Copa America mas cu claro. Tin Sí. Copa di Europa tambe proximamente. Sí. Copa Europa ta cuminsa prome cu Copa America. Copa America. Ja. Copa America ta cuminsa dia diestres. Copa America ta cu- Copa UEFA mester cuminsa den segun mi ta cuminsa sinku den e per un siman prome cu Un siman. Un Di siman dia prome. diestres Copa America ta ranca sa. Ja. Diestres di luna cu nos ta drenta aki. Sí. Wanneer bo ta bisa e teamnan ku tonga den Copa America aki, bon despues di e paro di Covid ku tur eseinan, e teamnan ku ami ta mira e posibilidat manera semper den Copa America ta keda Brazil komo un di e favoritonan di tur tempu. Bo tin un Uruguay ku awor aki e ultimo weganan dje hungadornan manera. Suarez i Cavani, Cavani na Manchester United ta den forma i bo tin un Suarez tambe ku ta den forma ke men di el bo tin un Uruguay ku por bini fuerte sigur riba den nan parti ofensivo. Argentina ya bo mester sa kon edat di Messi a subi polemika rondó di Messi, Messi ku selekshon di Argentina no a. Ku selekshon di Argentina no a no a yega na gana su titulonan ku ta mi yu ta yama mi pa bai busk'é for skol i ke mi a limpi ke nos tin ku bai si no a resulta ku su selekshon di kos i su edat a subi tambe anto den e Copa America aki Mi ta mira, no ta pasobra mi ta Brazil, mi ta mira Brazil tog a ta wor ke la bai e torneo bai na kas, na Brazil, ke mente e ta bira un edge pa e brasileñonan bolbe bai ke titulo, pasobra nan tin e titulo awor aki, mi ta mira ele ku nan tin tur chèns di bai ku e titulo di Copa America atrobe. Esei mi ta mira ele di e forma ei. Finalmente selekshon di Kòrsou ta preparando pa su partido. Ya kontra mi kasa British Virgin Islands na Guatemala. Ya, bo ta mira wega? Bon, ya, aki nan mi ta mira un wega fácil pa Kòrsou. Nos kuminsá papia di e parti ei, bala ta rondó, pero nos ta, nos tin ku bisa ku e ekipo, e selekshon di Kòrsou a bin ta demostrá den e último añanan ku ta un ekipo fuerte den Karibe. Virgin Island. British. No ta dje un ekipo di asina tantu forsa of di tantu profundidat manera ekipo di. Dos wega perdi. Si, manera ekipo di Kòrsou. Mi ta kere no ta un problema pa ekipo di Kòrsou pa bai ke viktoria. I ta Kòrsou mester bai ke viktoria si nan ke keda riba e ruta pa sigui bai pa e próksimo ronda. Pasobra nan próksimo wega Ta kontra Guatemala na Kòrsou. Anto e wega ei tin ku bira e wega desidido si ta Kòrsou òf ku ta Guatemala mes ta bai e siguiente ronda pa bai enfrentá Panama òf Repúblika Dominikana. Den e kaso aki Repúblika Dominikana ta pará na promé lugá den e grupo ku huntu ku Panamai. Ami lo deseá ku si Kòrsou yega leu e topa un Repúblika Dominikana i no un Panamá. Un Panamá kabe bai mundial. Sí. E último mundial nan tabata ei na Panamá. Korekto. I pero di otro un banda futbòl di bo tene poko dia ainda nan papia ku San Domingo no tin futbòl. San Domingo bin ta traha riba nan. Sí, korekto. Nan e organisashon kompleto a bin ta traha riba invertí hopi den futbòl. Meskos ku nan hasi ku beisbòl den pasado, nan ta hasiendo ku futbòl tambe. Bo tin hopi timnan di futbòlnan grandi di eksterior ku ta invertí den futbòl, ku tin skol di futbòl na San Domingo. Entre otro un Real Madrid, un Barcelona, mayoria dje ekiponan ei nan tin nan skolnan di futbòl ayanan, nan akademianan i nan futbòl a bin ta desaroyá. Ke mesun stapnan grandi ke selekshon di Kòrsou tambe ta desaroyando den momentonan aki. Ok. Ke manera bo ta spera un viktoria di Kòrsou riba ekipo di British Virgin Islands i despues ta bai topa ekipo di Guatemala. Kòrsou ku Guatemala tin mesun tantu punto pero Kòrsou ta riba den e puli pa motibu di saldo gol. Motibu di saldo gol. I serka Repúblika Dominikana i Panamá tambe Repúblika Dominikana ta riba pa averahe di gol tambe. Averahe di gol. Si. Bon, nos yama bo danki inmensamente pa bin serka nos. Nos ta spera ku djabièrnè awor tur kos ta ta on, manera nos ta bisa tur kos ta sendé sendé pa nos haña e promé partido di kontinuashon di e kampionato i skucha bo bos tambe i mira bo via di live streaming. Mira mira Sharit, mira Sharit yega den banda i nos ta tin un kombersashon kaba kon nos ta bai hinka henter e programa den otro pa djabièrnè nos ta on on ke bala. Ta zona e of e narashon ku ta zona te den bo kurason. Feliciano bo mes a sinta tras di e computer den studio aki no pega soño of si bo ke drumi sera un wowo laga e otro abri. Zorg pa imagennan yega pafó so awor ki ta diferente plataforma tin ku bo mira e wega i tambe skucha e wega. Renny tin ku kòrda si ku Renny no ta numero uno, Renny no ta numero dos, Renny ta number tres. Renny ta su mes. Si, Renny ta Renny su mes. Esei mi no ke ta tampo. Mi no ke ta number uno. Ni dos. Ni tres. Ni dos, ni tres. Mi ke ta mi mes. Así, ne? Correcto. E bala ta den gol. Ibi, bo ta ahí. Randy Winkler, semper bai chistoso hunto cu nos awe. Den nos programa deportivo, Deporte Mino 24.7. Y bolbe escucha su voz djabierne awor, ora cu e partido interesantisimo entre equipo di Young Boys y Estrellas y djadomingo tambe cu Dios ke ATC y Atletico Flamingo. Max a bira ya luz. Max Sumter, un bon tardi. Bon tardi Baluart. Con ta bay Max? Tu cos ta bon? Bon tardi Feliciano, bon tardi Lenny. Aha. Bon tardi oyentenan cu ta scucha. Y sa buta pa show mori mira. Ami mi mi ke bisa Ivy cu Ivy no sa kico ta bay pasa djadomingo. No, ta straño. Ivy mester bin stadion. Mester bai papia ku Ivy. Papia ku Watty me ku ta ATC. Tambe pesei mi ta bisa. Mi ta bisa pa Watty. Ora bo di bo ta. Mi ta bisa pa Watty pa Ivy tambe. No, bo di esne ki bo ta kana tur kaminda ku. Nan no sa ta kiko ta warda nan djadumingu awo. Nan lo nan lo nan tin ku bin stadion pa sa. Ta kuenta kab'é bon. Ora ba ora nan a bai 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 pone promé piedra ku promé basha promé grei ku ATC a kana mustra lugá bo ta tur na ATC bistié awe bo konta ATC ta kuenta kab'é bon? Bo ta kuenta kab'é bon? E bo komende? E ta bon e ta bon e ta bon. Ta pesei no ke yama e fanatikonan pa nan yega stadion djadumingo awo. No djadumingo no sei mane un bolo. Pesei. Mane un bolo no sei. Sè. Ok. Awel bon Nos ta contento cu bo a yama bo mes a cora haci e caya cayente. Hola, caya ta cayente cayente Si, si, pasobra ta candela den pipa, mane bo mes a bisa. Candela den pipa. Bodo. Feliz tardi. Maxendra, di Ibi, bo sa ki ta warda no ATC djadumingo awor, ta conto, ta cuenta cabe bo. Bon, pa locual ta trata mas di deporte, ya, Zinedine Zidane ta splica su baimento for di Real Madrid, Zidane ta bisa cu den un carta abri pa corant spaño, e ta bisa cu Real Madrid, si, Real Madrid no ta, no ta. Un dado nan ta nan no tin konfiansa, ya, di nan ta bisa ku ta hasi hopi doló ora ku despues di un derota por lesa ku lo skòp mi afó i si mi no a gana e siguiente partido, segun e ta bisa. E tipo di kosnan ei tabata keda di lèk di forma internashonal den prensa pa krea duda. Kende tin duda den su den su persona, anto p'esei el a bisa okey, si tin duda den mi persona mihó mi laga kai fo'i Real Madrid. Ya, men di poko poko pero sigur Zidane ta bisa su motibu di bandoná e ekipo di Real Madrid. Kun Aguero ofisialmente a firma ku Barcelona te 2023. Men Kun Aguero ta futbolista nobo nobo di Real Madrid. Mas ku klaro. Bon, praktikamente nos ta yegando poko poko pero sigur na nos orario. Nos tin ku un break. Mas ku klaro. Sigo corta. Sigo corta, sigo corta, pero no corta ainda, si, no corta ainda. Si, si, no, si. Ainda bo bisa mi kiko, si mi corta. Si bo corta. Ai, ai, ai. Well, wou rato, wou rato bisa bo. Trio colombiano yega pa Centro Barber. Ke men di un trio colombiano, tres hungador di Colombia, ya, pa reforsa ekipo di Centro Barber. Well. Ibi? Ivy Zeraus, Ken nos tin na liña? Ban tende. Ban tende ken nos tin na liña. Ke men di Kòrsou ta buskando hungadónan djafó pa reforsá nan ekipo. Un di nan ta Centro Barber ku tres kolombiano. Ya. Ken nos tin na liña? Oyente, bon tardi. Ah, Ivy Zeraus. Sí. Ata bo potret den televishon, Ivy. Sí, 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 sí. Tende, Wouty. Mi ta kontentu ku bo a defendé mi, pasobra bo tambe ta un di e fanátikonan ku no ta baha kabes pa ningun ekipo. Yo mester libra. No. Pero bo sa kiko ta bèrgwensa? Un ekipo ku a sali kampion, anto kos pasa kuné. Bo a komprendé? Bo a komprendé. E para ketu. Ko serio. Ay, ay, ay. E ta spantá kaba. Si, e ta spantá. La bula bèl. Kòrda bon. Así, e ta spantá, pasobra ta, bo ta sinti ku e ta papia spantá. Ai, ai, ai. Sí. Max, no? I, sí, i di Max ta dos spantá. tambe, wòrdi mi tambe ta kere a evitá tur e, maske ku no ta tur por drenta, pero mi ta bin, mi ta bisa bin na bòshi. Mi a apoyá ekipo di ATC. Eksaktamente. Bin na bòshi. Bo a komprendé? Mhm, mi a komprendé. I mi a tende tambe ku tin hopi hungadó ku no ta presentá. Ata un hungadornan ku ta klave den Flamingo. Eso Mi no ta sí. menta nòmber, pero tin hopi hungadó ku no ta presentá. Ta kiko tin? Tin bururu barará? Wèl, Watty, mi no mi ke papia nada, pero tin algu sí, pasobra tin algu ku no ta bini riba mesa. Tin kos ta kushiná den wea? Eksaktamente, pero en ke yega mesa. Ai, ai, ai. Bo a komprendé Mi a mi, no? komprendé, trankilo. Mi, mi sa, mi kier sa ku bo tambe ta sinti e kos ei. Mi sa, Pero no. bo ta aki ni awantá. Pero djadumingu atardi aki nos ta bai weta si ta bèrdat. Awèl bon. Ok? Danki, danki pa yama. Bon bon. Ok. Bo ta Ibis e Rouse. Berna, kushina wei sopi e muchanan di Flamingo. So ba, bo ta sopi pa drecha nan kupa pa nan por uni un poko mas. Asina Bernardi ta bai kushina wei sopi grandi e muchanan di Atletico Flamingo. Mas Berna ta fanatiko number un di Flamingo. Un di esnan tambe ku ta apoya Flamingo sin fin. Sin niun interes ta kushina su wei sopi grandi pa Atletico Flamingo. Mas ku klaro. Romelu Lukaku nombrá komo MVP di Serie A, ke men di Romelu Lukaku ta e hungadó mas balioso di Italia. Romelu Lukaku. Wèl wèl. Bon, a bira momento pa nos bai pa nos korte, promé ku nos bai ku nos kasnan komersial. Mañan ku Dios ke esta semeler den nos programa nos bai kombersá den un torneo ku nan ta bai tin próksimamente, ekipo di Azteca. Entre nan ku nan, selebrando 34 aña di ekipo ki di biliard Azteca. Bon, ta pendiente pasobra si net kuartu pa den studionan. Prome ku korta isa buta Giovanni. E wòrti tene ki bo ta papia ku hende kome gol awor ki boso lora ban di Brazil. Bo sa tòg? Si. Awèl wou pa boso kue koi so ban di kas boso tin mas chèns di kue no? Si si ora e e Copa America bai Brazil tin mas chèns. Sè, anto kan kan covid ta e bannan? Hesus se ni modo di hasi. Unda bo bai covid ta ta lur. Mi ta wak kiko aña por hasi ban di Euro Cup ei. Si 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 mi ke bai Alemania. Ah, claro no, so ta ahí mi por simpatisa, mi ta simpatisa no otro team mas. Bo, bo, e, e bandera nan ku bo tin boy dak e, ta di dia nochi nan ke ta boy dak Baltimore ku Alemania? Ah, ya ni mori hasi amo. Ta kus mama roy ba ke tu bai. Ah, bo, bo. Danki pa yama. Giovanni Salzbacher, bo si así korta? Oh, no sa korta awe ku skèr of ku kuchu? Kon ku bo keda ta korta? Korta numa. Korta? Korta numa, ya, korta numa. Dal ku kuchu. Dal. I nos ta bèk den e parti final di nos edishon di Deporte pa awe, yegando kuartu pa den su di 94.7, kuartu pa uno. I nos tin papia ku El Tigre di El Tigre Transport, bo mester sa mester Santo, mester Piedra, mester Reis, ta serka El Tigre bo mester ta. El Tigre ta kampion mundial ruman, Santo ku Piedra ku Splits El Tigre su speshalidat. El Tigre ta brabu brabu den trabou, pero ora di kobramentu si, mansu mansu den preis abou, no tin mas barata ku El Tigre na Boneiru aktualmente. Carniceria Latino, p'e carni mas dushi, mas sabroso di mundu, t'e carninan ku bo ta kume na Carniceria Latino. Ke men di ya bo sa, bo mester carni di calidad, e homber no ta para na cas, e ta blo bula afo, bula afo, bula afo, bula afo numa, duna e carni di Carniceria Latino come. E ta bisa bo dushi, tin mas, bo dice papi, tin mas, i basta bo keda cas. Si, mi amor, mi ta keda cas awe si. Dushi, amo, Carniceria Latino, amo. Hahaai! New World Supermarket seka Long Chung Chang Zeng e chines sin seng anteol pa riba anteol pa bou den stashi trae montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata rekinan di komestibel ta bala bala seka Long ruman ki bo ta papia anto ta seka Long bo mester yega no kumpra tur bo fruta i berduranan i tambe komestibelnan seka Long Chung Chang Zeng e chines sin seng na kamin di bai Lagon Long ta bende hopi kos mas por ti bentana aluminium tayer. Camara, wasbak, tegels, allemaal laga neer. Lon ta completo ruman. Bai seka lon pa bon prijs. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Bo mester modelnan 2021 ta bende manera pan cayente. Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lo bida ta autonan ku tin piesa tur ora na stock pa nan tambe. Tesey ta garantia ora bo kumpra un auto na Ackerman Auto Supplies. Piesa na stock. 717 86 67 ta numero di telefòn. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel. JC Herrera na Kaya Amsterdam. No lubidá tambe ku nan ta hente di San Pellegrino i tambe Zulia i tambe Ponche Bonaire. E juice ever fresh. Wow! T'esaki ta JC Herrera. Mas ku klaro, Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spa plug, platino condenser, beren, pump gas, Napa ta keda Napa. Bo mester seta pa motor, Valvoline di Napa Auto Parts. Bo mester un bon bateria, Napa Auto Parts. Bo mester traha slang hidroliko, Napa Auto Parts papito. Bo mester kos pa tene bo auto nechi, Ah, ta Napa Auto Parts no? Claro no! Ta na Napa bo ta haña tur e kosnan aki. Tire bo tin mester? Napa, Napa, Napa ku su Tire Center. Mas ku claro. Weima Bonaire ku su verf Valspar. E verf ka yega i a pega. Bo tin pensa e verf bo kas? Bo tin pensa e verf bo apartamentan? Mi ta rekomendá bo Weima Boneiru. Bo negoshi bo ta e verf? No ta problema! Mira aki, Weima ta traha e fèrf ku bo ke, e koló ku bo ke, manera bo kere. No lubidá ku Weima, e fèrf ku nan ta representá ku ta Valspar, ta un fèrf trahá pa e tipo di klima ku nos tin aki na Boneiru. Ya. I no lubidá ku nan tin tur tupi di kuashi, nan ta traha yabi tambe, Good Lucky ta situá den edifisio di Weima, nan tin tur tipo di hèrmènt, nan tin power stool ku ta zaagmachine, boormachine, grinder, mira ki ta masha hopi kos mes. Ta pasa bo mes tin ku pasa. Nan tin toro bon merikano, nan tin roli waya, mira ki nan tin tur fitting pa gas, kiko mas bo por kier? Bout ku mur tur na Weima, Weima, Weima serka Ossie bo mester ta. I tambe Special Security Services, bo mester sa, seguridat na prome lugar. Bo mester sa, any Special Security Services ta un palabra nan ta papia ruman. Ora nan yega pa yena bancomático cu placa cu con ey, no tin cuenta nada no. Awe mi a intra mi a mira nan esun di RBC ey, mira ke ta yega, yega asina tap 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 tap, yena bancomático cu placa bay. Tremendo e nan kita ruman, e nan ki no ta haci wega, ya. E nan cu ta traha cu dedicacion, ta pesey nan ta wordo hopi bia busca pa Ta esunnan ku ta hasi entrega di plaka òf buska plaka mas ku klaro. Tur esakinan e nan di Special Security Services mas ku klaro. Tin un telefòn ta ring'i. I tambe nos siña tambe di Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal. Bo ke purba bo suerte awe mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Pa fin na kortesia di Loteria Spa Boreal wega di number di Boneiru i tambe di Kòrsou Ayera ayera sali bintishete bintishete den kabes Orlando Emerenciano tira un kor riba mi bintishete bintishete den kabes ayera seis dos sinkuenta i nuebe sinkuenta i un binti un esei ta wega di numer Boneiru na wega di numer Kòrsou a sali diesnuebe ochenta i kuater bintiseis kuarenta trinta ochenta i shete pabien p'esnan ku a gana p'esnan ku no a gana sigui purba bo suerte loterias pavo pavo pero e pavo real. No lubida tambe ku Loterias Pavo Real tende bon ke mi ta splika bo. Loterias Pavo Real bo por swipe awor aki, bo por swipe, di bo por chup swipe trankilo suavesito na Loterias Pavo Real. Mas ku klaro. I tambe nos tin tambe di Fabrika di Bloki Balentina. Bo mester sa bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki kuater, bloki seis, bloki ocho. Nos ta papia di Fabrika di Bloki Balentina, Kapesia pa Pilar, Banki Beton, Mesi Beton, Balustrade, tur. Na fabrica di bloki Valentina! Nan ta warda bo. No lubida riba nan tremendo sam. E sam bo ta paga tur cos, ora bo ta cla y paga, cla bo ta pa bay cu tur e cosnan cu bo a paga na fabrica di bloki Valentina. Pump Station Rincon pa bo ten trankil Pump Station Rincon. Gasolin, gasoil, boti gas chikito, karchi telefon, tur na Pump Station Rincon. Y no lubida tambe cu nan tin zeta pa motor, tanto pa motor diesel como motor di gasolin. Tur esaki na Pump Station Rincon. Y tambe Punta Blanco Chicken Farm, p'e webunda mas tierno, mas dushi di mundu, te nan ku bo ta kome na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skolnan mi a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klar si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. I tambe nos siña tambe di Bonaire Builders BV, e kasnan ta bon traha, e kasnan ta nèchi traha, pasobra ta ken a traha nan? Ta Herbert Chut de Jong a traha nan ku su kompania Bonaire Builders BV no. E kasnan e kabai kabai na kabai, na kabai no, na kamin di bai Nieuw Amsterdam, klaro no. E kasnan ta nèchi traha, hende ta biba dushi, bisiña ta biba bon ku otro, pasobra e kasnan ku ta hasiendo furor awor aki na Boneiru, e kasnan traha pa Fundashon Kas Boneriano di. Bonaire Builders BV. Kuiter pa tur heavy equipment, bo mester loader, bo mester bobcat, bo mester truck, kuiter pa e pa bo limpiamento di tereno, kobamento di kanal pa pasa kabel, tur esakinan kuiter t'ei pa bo ku su heavy equipmentnan. I porta di bentana aluminium tambe nan ta basta en dje. Bo mester porta di bentana aluminium ta na kuiter bo mester ta. No lubida ku kuiter tambe ta keda pega pega ku edifisio di Tung Fong Store. I tambe Tung Fong Store, Tung Fong Store mas ku klaro. Ora bo yega Tung Fang Store, bo tin yuta bai risibi dia diestres proximo dialuna aki, anto wak pa bo cumpra tur bo cosnan na Tung Fang Store. E mucha ta keda elegante, e mucha ta keda nechi. Ora e presenta na mi, se Ay, bunita! Ta unda a cumpra e cosnan aki? Na Tung Fang Store mas cu claro. Bo mester mester algo na bo bisti bo bai e casa e e e e ricibimento na Tung Fang Store bo mester ta. Tung Fang Store, ruman, nan ta warda bo. Seca lisa bo mester ta. Nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa nos trea ta kampion ruman. Ora trata di bendemento di number, nos ta papia di nos trea tambe mas ku klaro. Nos trea tin ofisina di numbernan rònt Boneiru. I no lubidá tambe ku nos trea bo ta dale fásil fásil. Bo por kumpra te ku 25 dòler di un kuater sifra riba un punto di benta na nos trea. Nos trea, bo strea por bria awe. Purba bo suerte serka Ingrid ku Ruth na nos trea mas ku klaro. Wilka NV, Beton pa beton, tur beton ta beton. Betonnan ku ta mara bini mei heru ta esnan di Wilka NV. Mas ku klaro, bo ta mesa tambe di kumpra bloki, bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, Wilka NV. Nan tin kabesia, nan tin tambe e parti tambe di klenku. Tur esakinan na Wilka NV. Material! Tuma! Material a caba no ora Wilka NV ta core material si. Ayo wey ladron! Wilka NV. E tambe nos di Flamingo Party Rental pa stoel mesa pa mesa tenshi vendesta yo bestel grill. Flamingo Party Rental bo tin yu ta bay ricibi bo tin pensa e casa proximamente Flamingo Party Rentals tey ba mira Sara ba mira Abraham Flamingo Party Rentals mas cu claro. E tambe kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, tur kuminda pa bestia kria bon. No lubidá ku djasabra, djasabra awor tin e marshe, e marshe di kria bon. Ma yega, ma yega, no lua ma yega, hii. E tambe Multipost Toshiba NV, kopia pa kopia, tur kopia ta kopia. Kopianan ku ta sali manera original ta di Multipost Toshiba NV. Nan ta representante di mashina marka Lexmark, Ricoh i tambe Toshiba. No lubida ku bo a bakuna, bo ke hasi bo karchi di bakuna mas chikitu, bo kanda ku un karchi asina grandi tambe, bo ta bai Multipost, ya, bo ta laga nan plastifiseer bo karchi pa bo, anto ta hacié mas chikitu, bo por kanda kuné tur kaminda, mi ta mustra bo riba pantaya di televishon, bo ta bon bakuna, ya, anto bo ta asina aki, ya, esaki bo ta yama Multipost. Ate aki, ate aki, ya, zuiver, Multipost Toshiba NV. Esaki a Carlo Magasia bo mester ta. I tambe nos tin tambe di Cas di Musica Boneriano, bo tin yu, bo tin nieto, e tin seis aña, bo ke p'e bai siña toca drum, anto mi ta recomenda bo Cas di Musica Boneriano. Nan ta warda e bini pa nan siña toca drum. I tambe Papa Smurf. Bo mester sa merdia yega bo ke kome un bon pizza mi ta rekomenda bo Papa Smurf mas ku klaro. Papa Smurf tin e dushi smoothie nan tambe, nan tin e energy drink nan tambe. Yega, yega, yega na Papa Smurf ku nan telefon shete setenta 44 dieskuater ku nan pizza nan delisioso. I tambe nos nan di Constant BV bo tin un wc e ta gasta bo hopi awa. Mas dia bo ta buska un wc economico, mi ta recomenda bo Constant BV cu tin e wcnan cu ta gasta masha tiki awa mes. No lubida tambe cu nan tin e veneno tambe pa mata tur e onkruidnan cu a crece den bo curai na momento cu yobida ta dal aden, anto nan ta mata tur e onkruidnan cu e venenonan cu nan ta bende cu ta e nan di Constant BV. Patun cu. Chulisha ta warda bo, bo por swipe seka nan awor aki tambe. Shete ochenta sero sero diesinco. No tabata por awor aki si. Val Green, nos amigo Walter Valverde, bo ke pega un top di granit, bo mesa pa bida largo, mi ta recomenda bo Val Green. Bo mester di tegelsnan cu monta entre otro caminda, mi ta recomenda bo Val Green di nos amigo Walter Valverde. Cu a caba di ricibi cuater container yena cu tegels, ruman. Mala Surinaamse eten, djabièrnè, djasabra cu djadomingo, bo ta bay come dushi na Mala sia Surinaamse eten, di lekkere bami, di nasi, oh di roti, oh di moksi moksi, Malas, mwah, kusje voor jou man, oh wat lekker di Mala Surinaamse eten. Mai sunche mai como, Malas mai sunche, para keto. E no lubida tambe nochi gusta su cuminda cu pica, ya, met pica. Ja, later, ja, ja, later, later. Als je naar de, zeg je, de wc gaat. Ja, ja. Un, oh, God zeg. Union Mini Market. Bo pensa na Calle Verenciana. Union Mini Market. Einan bo ta kuma fruta y berdura seca. Patricia. Patricia ta bende fruta y berdura fresco. Tur djaweves bo ta ricibi fruta y berdura fresco fresco. No lubida na reki nan ta bon yena y e servicio ta top. Na Union Mini Market ta hopi hende ta hasi compra na Union Mini Market. No lubida bo ta haña matutino, bo ta haña corant di atardi, ta tur cos bo ta haña na Union Mini Market. Nan ta den Union 365 dia di aña. Esei ta Union Mini Market. Matutino. Matatino no, matatino no, como ta bisa matutino? Un minuut falta. Anto ke men ku tur kos ta kla? Tur kos ta kla? Ke men ku ta kuenta di? Awe nos tin Yona Chirino Felida den programa i nochi. Oh! I no, i sa buta pa show mori mira. Oh! Feliciano yama yo. Ayo! Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe a mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda, swipe no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi. Bo bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja mars prome di juni, e prome dia di luna seis, e prome dia di e temporada di orkan. Ma lo bida ayera di recorda, nan ki jo primo Bernabela, mi gran amigo a corda mi, cu djaluna 30 di mei nos ta haci diesshete aña ki e programa. Pero diesshete aña ta koe celebrado. Nos mester bai wak nos faya di kuater lustro ku Dios duna nos bida i salu. Si Feliciano laga nos tambe traha of si nos pleita kuné bai fe djaki den. Bo ta pleita no? Bo. Awe, bo ta gasta menos energia no? Seguro, o gobierno ku Covid anto. Ta perde tempo. Ah bo. Awe nos programa manera nos a, manera nos a anuncia, nos tin cerca nos Yona Chirino Felida, te dos dia e ta bai entre otro. Pero awe nos ta bay papia riba e sistema, si mi ta bon, si mi ta corigi mi, ta e. tarea, e outoridat ku gobièrnu di Boneiru, OLB, tin pa loke ta trata kombatimentu di pobresa. Tin un programa ku ta t'esei nos ta papia dje tòg? Kon kon ta kon ta apliká si bo tin pobresa, de perdon debe. Ah bèrdat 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 bo si bo a kai riba. Tin bia e kabes e kabes e kabes ta bira bira un tiki bashí segun edat ta bai e kabes ta bira un tiki bashí. E pobresa ta un site pero en partikular yo no ta enkargá ku Problematica di debe. Debe, asina mes. Debe di nos nos hendenan. Enton esei no ta dirigi na un grupo so. Enton un grupo di enfoke so. No. Oyentenan, bon tardi. Bon tardi. Pa mi ta un placer pa ta sinta na e stoel aki un biaha mas. Ya pasa ta otro banda. By the way, danki ku ya pasa. Ma pa mi ta a gosa e forma ku bo hasi. Bo ta resi un otro kolo den e programa. Ma tende un ko den gang kaba hoor eh. Sí, bo tende? Un parafluit. No dice nada? Ba drenta ta ta predica un ko. Ba pasa e predicatie direct pe. Ah bon ke. Ta bai. Ai, en todo caso ta un placer pa mi te. Ta un placer pa mi ta aki cerca bosa. Eigenlijk awe mi te special riba un. Mi ke hasi follow up riba un suseso di dos siman pasá. Korekto. Kaminda tabata tin un kliente a bini ku problema di awa ku òf koriente ku a sera. Si. Anto mi no ke papia riba e kliente. No. Pero mi ke usa e kaso si pa nos por ilustrá kon gobièrnu ta operá den sorto di kasonan di klientenan. Dus esei ta awe. Anto mañan lo mi ke bin mas spesífiko riba e área di Debe ku ta e loke nan mi ta hasiendo. Kominda nos ta bai papia mas ban kon origen di debe i kiko gobièrnu ta hasiendo pa trata na atendé mas trempan ku un hende promé ku debe a subi kabes hoga nan. Mas komo debe. Oke. Be awe nos ta bai riba e kaso di e kliente ora e kliente haña den un problema manera e kaso ku a presentá kiko ta e proseso ku gobièrnu ta usa. Mas bien, si, esei. Bon, kaso ta konosí? Ta konosí. Kiko ta e proseso? Mi ta mi a haña ku ta hopi importante pa komo gobièrnu, no ami komo Yona, komo den direktorado nos a papia esei i riba petishon di diputado mi ta ei awe pa por splika Bek na plaka chikitu kon e e proseso aki ta bai, pasobra hopi kos ta biba nan bida krese i hende ta haña henter un un manera di pensa ku tin biaha no ta loke ta e e el kaso. Loke ta trata ayudo ku pagamentu di koriente. Den e kaso spesífiko ta kai bou di Direktorado Komunidat i Kuido. Anto na Direktorado Komunidat i Kuido nan tin un di e nos ta mira servisionan ku nan ta duna na komunidat ku ta nos ta mira eenmalige financiële steun. Es un ayudo finansiero un biaha. Anto esei ta un ayudo ku gobièrnu ta duna spesialmente na e Komunidat ku a haña nan den un pèrtá ku nan so no por sali den momento efidje. Anto nos no ta paga, nos, permití mi yama nos, gobièrnu no ta pa, no ta no ta paga tur sorto di kos. Koriente ta un di nan keda paga pasobra e ta konsider'é komo un parti di nesesidat básiko di un hende, sigur kaminda tin mucha chikitu. Hende grandi, dus pero en todo caso nan ta considera esey como un necesidad basico. Huur di cas pa hendenan cu no por paga. Anto tin algun cosnan cu nos yama nan incidental. Por ehempel e hende cu tin un problema pa paga su bril, e entiero, e morto a cay, niun hende no ta no a asegura e morto, mester dera. Ta cosnan incidental. Idea ta ku gobièrnu ta bisa bo, mi ta yuda bo kaminda abo mes no por. Responsabilidat promé ta abo komo persona. Anto esei ta keda e e mensahe ku gobièrnu ta duna, mi tin e e plicht, mi tin e obligashon komo gobièrnu pa mi por duna sosten na abo komo kliente, komo siudadano. Pero bo tin ku keda kòrda ku unu e responsabilidat promé ta kai serka bo mes. Gobièrnu ta bisa bo na di dos lugá, mi no por duna bo un ayudo ku ta dura. Mi no por duna bo un ayudo ku ta bira struktural. Pasobra e ora mi ta bai kontra di lei ku tin, pasobra lei ta bisa, nos ta mira ku inkomenspolitiek na hulandes. Komo gobièrnu bo no por bai den e hende su su situashon di di entrada. Dus esei ta ta basenan ku tin. Mi ta interrumpí bo, pero mi ta debo kada bes bisa koriente, anto awa? Awa ta un. Ku ta mas derecho fundamental. Sí, esei ta un. Un servisio ku gobièrnu di Rijk ta hasi. SZW. Dus e hende ku ke, sí, SZW. E hende ku ke pa yud'é ku awa ta bai na SZW. Ah, oké. Anto SZW ta atendé e parti di awa. Gobièrnu di Boneiru, Direktorado Komunidat i Kuido ta hasi e parti di koriente. Ta bon pa mi menshoná Ku hendenan sa ku Direktorado Komunidat di Kuido ta e lugá geel na Kaya Nelianda ei. Si, pabou di banko. Maar gobièrnu tin tambe e departamento di IWO, Integrale Wijkontwikkeling, Plan Integral di Bario, kaminda nos ta tambe ta hasi e mesun tarea ku e trahadó sosialnan di Direktorado Komunidat di Kuido. Idea di òf e diferensia ta ku serka nos na Integrale Wijkontwikkeling bo ta haña e ta nan e ta un tiki mas laagdrempelig. E nan nos bisa e ta un tiki mas aksesibel, hopi mas lié, nos ta den bario, nos ta topa hende, nos ta lugá einan, nos ta purba yuda den den bario, nos dus e ta. E ta un tiki mas, laat nos bisa, aksesibel. Bo no mester afsprak, ya ta kosnan ku nos ta purba pa ta mas serka di e hende. Anto na Integrale Wijkontwikkeling nos ta pone tambe e e link den e ayudo ku bo ta duna komo gobièrnu. Anto kon bo tin ku e hende tin mester di mas guia ku no ta solamente n'e momento ki paga si òf no. Anto esei laga nos bisa ta bira parti di e diferensia. Mi a hasi algun anotashon pa mi no lubida informashonnan importante. Loke ku nos ta purba hasi no ta duna bo piskaso. Nos ta purba na guia bo pa bo por siña piska anto pa bo por hasi. Nos ta biba den un situashon, lamentablemente, ku no ta tur kos ta bai mesun fásil. Bo no ta haña trabou asina lié, ku tur e pida pida kosnan ei. Tambe nos komo gobièrnu ta tene kuenta kuné i tin atenshon pa e pida ei. Pues, gobièrnu no ta pone n'e momentu aki dor ku tin e e situashon di kalamnidat ku a bin aki, gobièrnu no ta wak asina zwart wit pretu ku blanku, mi a duna bo un eenmalig financiële steun, mi no ta duna bo mas. Pero si gobierno ta bisa mi ta keda hopi bibu pa e no bira un ayudo structural. Pasobra como temporal lo bo por tin un buraco cu como gobierno nos ta bisa nos ta wak. E no mag bira structural. Anto e ora mi ta bay bek si na e situacion cu a a sucede, e e famia, e señora tin un problema structural. Anto einan a bin un problema, einan ta bin e e e diferencia cu gobierno ta palabra cu e señora cu nos por yuda bo, pero incidentalmente. Sobra cos, nos no sa con, nos lo por duna bo guia, nos por pone consulentan pa yuda bo cana pa bo por yega si na un un solucion structural. Anto tin solucion structural cu ta pasa facil y tin cu ta tuma mas tanto tempo. Nos conoce algun tipo di cliente cu ta yega cerca nos. Prome cu bo bay e cliente ta un gegeven, un dato, cu nos provision social basa riba inkomen cu ta di Gobierno di Reino no ta alcansa. Sí. Proba cu tur rapport. E ta klop. Es decir tin un grupo bastante grandi cu tin e problema ei structural. Sí. Dicon mi ta trece pasobra bo berdad Gobierno di Boneiru ta incidental, aki rato lo bo splica ta kico ta incidental, ta un luna, ta dos luna, tres luna, ta henter aña, ta mi sa kico ta incidental. Mi por laga mi debe kumulá. Si bo si bo laga mi si abo laga mi debe bo despues un aña despues di un aña bo bo para mi mi ta bini ku esun aña di debe serka gobièrnu E ta klòp. un aña mi debe. E ta klòp. Si bo para mi despues di dos luna despues di dos luna mi ta yega serka gobièrnu. Esei e diferensia. Pero e ora ei no pa bo kontestá mesora. Tin un problema struktural di entrada di inkomenspolitiek. ku gobièrnu di Boneiru no por solushoná. E ta kuadra. I e tin atenshon di nos diputado di Asuntunan Sosial òf ku ta atendé asuntunan di nos direktorado. E tin atenshon di dje i nos sa ku nos nos diputado ta den kombersashon ku e ministerionan konserní. Mientras tanto. Sí, sí, mi ta bai mientras tanto. Sí, sí. Nos di djesun ai, no? Sí, mi sa. Mi ta culpa diputado A ni B ni C, pero di djesun ai cu no tin solucion ainda. Sí, sí. Mi, mi ta di acuerdo cu bo, pero nos situacion ta mustra cu den e djesun ai nos no a regl'é, no cu no a haci nada na dje, tabata tin diferente intentonan, tabata tin manera pa bisa diferente raportnan, unico, unico cos ami, anto esey ta yo na. A título personal ta para responsabel pa loke mi ta bisa awor aki. Ami ta haña ke eseinan tabata ta kosnan ku no a bai bon den momento ku ta tin e deliberashonnan pa pasa di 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 gobièrnu insular di Boneiru pa openbaar identidat públiko. Dus ta kosnan ku nos ta ainda ta herensianan ku nos ta ta biba di dje ku a kuminsá robes. Sí, mi ta mi ta hasié no pa kritiká, No, no, pero mi pa tampoko. state Ku ta Mi asina ta. tampoco, Te mi problema tampoco. e nos ta nos Mi, tur tin. sí, Ku bo tei sí. of bo no tei te Asina problema ei. mester ta. Digo así. Pero e ten e refleho e ora ei sí, no solamente riba e cliente ku a bin radio. Pasobra si No, tur. cliente ku a bini, a bin vociferá na modo di papia pa hopi otro. Sí. Pero, t'esei ta e e realidat. Sigur, sigur. Anto komo gobièrnu di Boneiru, bo ta bolbe haña bo ku bo man mará, sea bo ke o bo no ke. Pasobra e situacion ta asina aki e ta. Anto tin caminda cu como gobierno of como directorado nos ta wak cada situacion apart atrobe. Con e situacion ta, con e cos ta bay. P'esey mi tabata bay sigui papia awor e trobe bek. Pasobra, si, si, si. Un ta problema dje señora so, tin un problema structural. E ta un, e ta un problema grandi. Y ta un problema, mi ta keda bisa cu tin atencion di nos diputado y nos diputado na mas cu un ocasion a papia cu su partnernan na Hulanda aya bandanan. Over di e problema aki. Ta un problema ku tin ku tin ku tin efekto basta grandi. Sigur sigur, si. Ya. Nos ta komo komo Boneiru nos ta ke ta bai purba na wak kon tin ku tòg p'e ta ménos afektá p'e afektá e komunidat ménos posibel. Korekto. No ku e no ta afektá, nos sa ke ta afektá pero nos ta purbando pa tòg pa medio di tur e e Ehersisionan ku nos ta hasi. Si, voorzieningan aki pa tòg wak kon bo ta duna Alivio. alivio. Nos tin e situacion ta pone cu den nos comunidad nos tin e cliente cu sa cu gobierno ta duna e servicionan aki, eenmalige financiële steun, un bia pa aña gobierno ta paga awa cu coriente. Tin hende cu ta una bes, un bia den a pasa algo nan ta bini na gobierno. Pero bo tin hende cu ta sinta wara kalender aña bolto pasobra mi tin derecho pa mi haci esaki. Anto ta un un informacion cu mi ta kere cu ta hopi importante pa hende sa kico cu no ta un derecho. E no ta un cos cu bo ta bisa mi tin recht pa gobierno paga coriente pa mi tur tur aña un biaha. No ta berdad, e no ta un recht. E ta un un servicio cu gobierno ta duna n'e momento cu bo tin un problema. Anto gobierno no ta bisa bo bay crea un situacion pa mi pag'e pa koki pa bo, pasobra no ta un un derecho cu bo tin. Anto hopi hende eroneamente ta Vertaal ta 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 raduci e e e servicio aki den hey ta mi derecho e cosa aki ta. Anto no ta En berdad. feite, laga nos bisa pa nan comprende for bo tin gre un grupo di hende cu tur aña Ta bin bek, si. Ta bin sa te mi ta mi do do luni recibo mi paga. Trece pa mi. Ma Si, comprende, ok. Esey. Anto tiki tiki gobierno ke pa hende comprende cu no ta berdad. Paso si abo bin tur aña mi no por yuda esun cu ta den necesidad Ku n'e momento e haña den nesesidat bèrdat. E e idea ta ku gobièrnu ta ei pa yuda no un grupo di hende so pero tur hende ku tin nesesidat na e kos ei. Nos tin otro hende tambe ku bo ta bisa mi a kai den un buraku anto e buraku aki mi mester mester di ayuda di gobièrnu. Anto nan ta haña e ayudo, nan a bai, nan a sali fe nan situashon, tur kos a sigui. Bo ta ni mira e hendenan ei bèk. Anto, eigenlijk ta pa e tipo di hendenan ei e e servisio di eenmalige financiële steun ta. Bo ta ta den un un prekansia, gobièrnu a duna bo e e e steun den bo den bo rug, si, anto bo ta sali bo ta sigui riba bo mes. Tur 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 akshon ku nos hasi den esakinan ta. Mester hiba e hende un kaminda pa por para riba su mes pia. Ok, duidelijk. Anterior mi ke bai un ratu na e kaso bek di siman pasá òf dos siman pasá. E señora ta den un problema struktural. Esei ta ta promé promé situashon. Gobièrnu no por yuda esei. Gobièrnu no por yuda no e señor eso, niun kliente nos no por yuda struktural, niun kliente. Ora nos ta atendé ku klientenan ku ta bin yuda, tin hende ku ta bin mas ku un biaha regular, el a pidi awa, despues el a bin pa koriente, despues el a pidi pa kiko. Anto bo ta bisa, ey, mester tin un situashon ku no ta klòp. Nos ta bai hasi investigashon. Ora nos hasi investigashon ku nos sinti ku tin algu ei banda ku ta bon pa bai pone mas atenshon, guia e hendenan pa hasi nan mas mas fuerte, nos ta traha un proseso di guia ku nan i nos ta Spera di e kliente ku e kliente di su banda tambe ta bai partisipá den e trayekto pa drecha su mes situashon. Anto pa bo por hasi esaki e ta eksigí un kos, kambio o adaptashon di bo komportashon. Anto miéntras ku hende no kambia nan komportashon, nan ta keda den e mesun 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 sírkulo. Anto esei de facto awe mi ta haña ta hopi importante pa nos por comunica esei bek na e no no e cliente pero na e comunidad pasobra mi a tende algun hende bisa mi ta abuso kiko kiko pero a lo largo shonan tur hende yo tambe si tin un cos cu no ta bay bon cu mi situacion financiero den e caso aki mi mester haci algo otro mi no por sigui haci e cosnan cu mi ta haci manera mi ta haci nan. Pera ku ta bin un otro un un resultado. Anto e ta bai pa kiko bo ta duna importansia den bida. Anto ku rason òf no ku rason, den e kaso aki señora tin hopi amor, balor pa su yunan. Anto pa su yunan sierto momento e ta tuma e ta tuma sierto aktitut i desishonnan ku Di otro banda ta perhudiká henter e famia, ya, ku konsekuensia ku por ehèmpel ku e no tin koriente. Ta un señora ku nos a brinda un plan di guia, anto plan di guia ta duna bo oportunidat o ta ferwagt di bo ku bo ta tuma e guia i bo ta hasi sierto kambio. Na momento no e señora aki so, pero kua kliente ku tin, pasobra nos tin diferente kliente. Ora nos ta papia di asuntunan di debe, si mi papia mañan di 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 e proyektonan di debe, e hende ku tin debe di Fundashon Kas Boneriano, si sierto momento e no Cumpli of cumpli mi sa nos ta sinti cu e e e e plan di guia si cu e plan di guia no ta cana ta yega un caminda cu bo tin cu laba la hala laga e cliente pasobra tin mas cliente cu bo tin cu atende cune anto esey nan ta situacion cu gobierno ke bisa tur hende eyfo gobierno tey pa yuda nos tey pa yuda nos tin diferente hende pa yuda pa traha den e casonan aki pero importante ta nos tin un un regulacion kico por kico no por banda di e regulacion nos tin expectativa kico nos ta verwagt di cada cliente. Kiko nos ta ferwagt di kada kliente pa ku e ayuda ku nos ta duna? Gobièrnu no ta tumba pidi bo pa paga e sèn bèk ni nuncha kosnan ei, pero si gobièrnu ke pa bo ta responsabel. Pasobra al fin al kabo gobièrnu ta responsabel pa un parti grandi di komunidat, no un hende so. Manera bo a bisa awor ei tin hopi hende ku ta den e problema ku nan entrada de fakto no ta yega. Nan no ta yega. Pero hopi bon ta ku bo ta mira ku e parti di nan ta sigui paga nan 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 kosnan básiko si. Anto ta yega kaminda ku nan tin ku pone gobièrnu si, gobièrnu ta yuda, pero gobièrnu ke kada bia pa e hende sa abo ta responsabel. Promé promé responsabel pa bo aktividatnan, pa bo kosnan ku bo ta hasi. Anto ami t'ei pa yuda bo. Completá. Caminda cu tin mester. Bon, mi, mi, mi ta comprendé henter e, e posicion cu gobierno tin, mi tin, mi tin, nan ta bisa, mi, mi por critiqué pasobra ta asina nan a stipulé, ta asina boso ta ehecuté, pero ta keda sek e, e hende ei for, e hende cu ta den necesidad anto, en, en ta mira e pe, en ta mira e esfuerzo di un solucion structural, manera bo a bisa, na momento cu e por haña trabao, el a bay busca e haña trabao. Of el a bai buska trabou na biré. El a buska kabeta por hasi of e kasá of e partner ku tin dje tambe a pèrdè trabou. Ku e kaso di Bopec. Dus e problema na e problema ta bira asina hopi ke no ta mira salida mas. Ke men e uniko kaminda ke ta bai atrobe ta bin gobièrnu. E ta klòp. E ta klòp. Anto p'e kasonan ei ta no tin un mi sa ku ta eksepshon bo tin ku yam'é. Wak, mi ta bolbe bisa kada kaso atrobe ta otro. Tin kos ku bo ta mira ku e e hende ki ta por e no tabata por. Pero Pa bo hasi eksepshon, nos komo amtenar no por hasi eksepshon. No, mi ta komprendé. Nos tin ku pasa e ora ei via di e direktor, bai diputadonan pa bestuurscollege disidí riba eksepshon. Sí. Anto si di bestuurscollege ta bisa oke riba eksepshon aki nos ta atendé, nos lo por hasi. Pero nos komo trahadónan tin e. Un sierto espasio so bo sa tin. Un espasio nos tin. Pasobra nos tampoko no por bai. Bevoorrecht, bo nos no por bai. Privilegiá. Privilegiá nochi sí i yona no. Dus nos tin ku purba pa mas tantu posibel hasi e kos ku ta kuadra. Oke. Oke, ban purba pone den sifra pa nos haña un bista, nos ku kombersá p'efó tambe haña un bista kon real e pueblo aki ta, real e problema aki ta. Dikon mi ta puntr'é? Pa un parse manera ku ta esunnan ku tin boka grandi, e ta boka grandi den bon sentido di palabra mi ta us'é. Ku ta sali pa nan defendé nan mes, si, ku ta sali pa nan mes, so ta haña atenshon, anto e otronan no. Dus kon grandi e problema aki ta? Pasobra si Machi Dodo òf Machi Rosa ta keda ketu, e sin ta sali. E ta ken ken ta ken ta buska drechi di machi Rosio? Mi ta kere ku ta hopi bon pa mi Ilustra? duna e informashon aki pasobra den e ultimo aña ku a pasa Direktorado Komunidat i Kuido a bai hopi den barionan. Oké. Nos mes a bai na e kaminda ku e hendenan ta. Ya, voornamelijk ora ku a bini e promé E promé lockdown pa asuntu di di e pandemia ku bo ta mira ku nos mester bai wak ta na unda e muchanan ta, na unda e hende grandinan ku normalmente ta bai vilanan ta, na unda tin e hendenan ku a pèrdè trabou. Dus tiki tiki nos a drenta den e barionan kaminda nos a bisa atrobe e ko básiko, e kuminda ku nos a purba na hiba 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 hiba. Tin hende ku ku ta bisa no mi no ke, pero bo ta mira nan mester. Anto bo ta bisa nan oke tuma p'e biaha ke otro biaha nos no ta bin bek. Despues bo ta bolbe bai wak bek si kon ta bayendo. Ya, dus nos sa ku tin situashonnan ku a bira mas pió dor di e pandemia i tambe dor di E efectonan ke ta trece cune. Hendenan ka perde trabou, hendenan ka cu nan entrada a baha, tur eseinan. E ta e ta pone cijfermatig den cifra, pa mi duna un ehempel, cu si ami ami tin e smaak di sali mañan na fabor di tur e grandinan, e hendenan cu bo ta bisa ei, tin cifra pa mi bisa meneer Hulanda a teki, bo ta bisa tin berguensa cu bo ta un pais rico, anto bo ciudadano cu e paspoort Hulandes ta pasando den e koki. Tin e sifranan ei pa nos por Wak, supstansiá e nos mes? diferente e diferente organisashonnan ku a hasi e diferente intentonan tin nan sifrasnan. Nos tin por ehèmpel hopi sifras di kuminda pasobra nos a pone hopi atenshon riba e parti di kuminda. Kuminda, oké. Pa paketenan di kuminda, pa kumindanan di koperá den parti di kumindanan di muchanan di skol. Etcetera, etcetera. Eseinan ta kosnan ku na nos direktoradonan nos a registrá. Ku tambe nos a hasi menshon bèk via di nos diputado atrobe na ministerionan. Pasobra ta importante tambe pa nos por hasi visual, danki, pa nos por hasi visual ta kon e situashon ta. Sí, sí, sí. Pa no ta papia so, pero a teki. Bario, bario A tin diesdos kaso, bario B tin binti kaso. I deplorabel. Ku nos no por sigui asina ku ta natural trese kuminda so no ta problema. No. Pasobra bo bai ama yuda otro hende a yuda. Pero e shon kisas tur luna e por paga su koriente. E por paga e kas. E por paga e kas. E por paga e koriente. E ta koló. Anto e koriente ta un biaha ta haña atrobe. E situashon ei tei na Boneiru? Nan tei. Nan tei nochi. Anto esei ta parti atrobe di un. Esei trobe ta parti di la meme e problema. Pasobra di un manera of otro nan t'ei, pero e hendenan ta sali fo'i dje. Ya. Dor yu Ma yudansa e einan, famia. einan ta bin, einan ta bin e parti atrobe di, p'esei mes nos ke papia tambe bek riba e parti di debe, pasobra bo ta mira ke hende ta fia awe seka nochi p'e paga. Feliciano e ta fia seka so el a fia kaba seka Feliciano eh. Despues e ta fia seka Yona p'e paga nochi. Despues e ta bai fia berdad seka Wati p'e paga Yona. Habri buraco pa tapa buraco. Asina. Dus bo ta mira ku esei nos ta riparando ku ta krese mas i mas. Si, dikon? Dikon mi ta bis'é pa pa esei ta pa bo tambe pero pa aifó komprendé un di e argumentonan ku Unkobon i nos sindikalismo a usa tambe tempu di Nibud. Ku despues Regioplan por fabor no usa nos tradishon i kultura pa tapa e pobresa. So nos nos kustumber ta yu ta biba serka wela o yu ta biba serka tanchi anto esei no hende ta mira ku so tanchi si tin un tiki trabou pero. Ma no ta un kustumber ku a kambia, ta un kustumber ku a sierto momento a te asta fortifiká su mes. Sorry, bo ta skonde e pobresa. Asina ta, si, si. E pobresa ta wòrdu skondí, pasobra madrina ta yuda. Asina ta, si. Ok. Ke men e situashon ta un situ, mi na e punto yo asina natural, mi atrobe mi ku rèspèt pa boso, mi ta mi sa un trabou enorme, mi tabata traha diputado, mi sa tur sorte kaso ta bin, bo mester ta alerta, tin kaso pompadó, tin hende ku ta realmente, tur esei mi sa. Ke mi rèspèt pa bosan ku bosan ta traha e trabou ei. Pero e trabou, e e problema aki ta desenbolbiendo su mes den un problema polítiko. Polítiko den sentido maneho. Maneho riba nivel ku ta no ta di bo sta mas. Es p'esei, si, e ta klòp. E ta yama vishon. Si. E ta yama vishon kaminda ku e esnan ku lo mester por goberná mester wak ta unda nos ke bai ku e E situashon aki. e komunidat den e situashon aki. Weliswaar nan tin nan direktoradonan i hendenan pa yuda nan ke maneho pa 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 por hasi e maneho mas bibu, mas mas yega kaminda e mester ta. Pero e ta eksigí si bèrdat e e vishon polítiko i e ta eksigí tambe e daadkracht, e e deseo, si si e forsa di konvikshon pa traha, pa hasi, pa sigui kana. Kon bo sa relashon ta ku SZW? So nan si tin inkomenspolitiek ki peso bosan tin pa si bosan bisa tene mi ta nochi bai sega SZW pasobra anos a kaba aki ku bo nos no por mas ki peso bosan tin pa duna un konseho realmente mi duna un ehempel ta existi e e e onderstand si bo ta bai langdurige ziekte si arbeidsongeschiktheid nan ta subi te na nuebe sinkuenta kon peso bosan tin si bo bisa tene bèrdat nochi a hasi tur esfuerso. Pero en ta e trabou. Wak, nos tin un bon relashon di trabou ku SZW den sentido ku nos por papia pa ku e klientenan. Realidat ta atrobe ku SZW ta traha riba Kon ta bisa nan voorschriften. Sí, lei, sí. Esei e ta. Mi a mira diferente Anto, kos, sí. lei nos ta traha, ta kla, punto. Sí, voorschriften. Mi konosé kasonan ku nos a kana huntu ku nan, ku e kliente i ku SZW, ku al fin al kabo e klientenan ta haña e loke ku nan tin e derecho riba dje, pasobra kon ku bai bin ta kuadra ku loke ku e mesun papelnan ta papia. E. Mi tin ku bisa den si mi a si nos a atende dies kaso ku tabata tin ku ku nos a a logra tur e dies kaso ta depende shen por shento di e kliente. No ta depende di nos relashon ku SZW. Pasobra hopi biaha e informashon ku kliente ta duna, e manera ku kliente ta stel su mes op ten pa ku e e trahadó di SZW hopi biaha ta para den kaminda. Mi no ta bisa ku e klientenan no ta bon. Mi no ta bisa esei, pasobra tin bia komo kolega mes mi tin haña gana di papia hopi mahos ku nan, pero ami ta keda, mi ta keda papia nechi pasobra al fin al kabo den kombersashon nos ta logra. Ok, pero e ora ei e pregunta ta, laat mi usa abo komo ehèmpel. Ami ta desesperá, mi manera, mi tono di papia ku bo ta malu, esei ta duna abo komo empleado No. bisa tende, E no ta duna pasó abo. nochi ta papia No. malu, awel bo mi ta strafe? No, e e ta stroba e komunikashon sí. Ok. Pasobra e mensahe ku eigenlijk mi mester tende di bo, nos no ta tendé pasobra mi ta bai wak e ora ei ku bo tin hòmber di ken, mi ta wak e ora ei ku abo ta kiko di kiko, nos ta bai wak otro kos ku no ta e echonan ku ta konta. Ya, den kombersashon. E komunikashon ta asina importante ku ami mester keda nuchter pa mi bisa bo e echonan ku ta dikon mi tin mester di haña e e servisio ku òf e e e e. E benefisio ku mi tin derecho riba dje. Anto esei lo mester keda e E enfoke. E enfoke. Anto si e e trahadó ke wijk af su problema pero abo tin ku keda si riba bo echonan ku mi tin mester di e sèn pasobra esaki, esei, esei, esei ku ta kuadra ku e lei ku bosan ta bisa esei, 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 esei. Anto loke ku nos sa hasi mi ku mi i e tim serka nos, Nos koleganan, nos ta bai ku huntu ku e klientenan pasobra nos sa ku tin kliente ku ta bira emoshonal ku no por baha. Anto ora nos nos ta intervení pa nan. Anto kere mi nochi si e kliente por demostrá ku echonan ku ta real pasobra nos klientenan ta hopi hopi nèkdó. Mi tin ku bisa esei, anto mi ta wak te e kamera pasobra nan ta nèk do nochi, nos tin klientenan, anto ami ta bisa mi mi koleganan sali for e punto di bista no ku e klientenan ta gaña bo, no ta problema pasobra ta esei ta nan sistema di a sobrebibí, pero abo ta esun profeshonal ku tin ku bai wak tussen di e koi gañanan ei ta kiko ta e e e e realidat e kos ku e kliente tin merese, bo no mag bai kuminsá bisa el a gaña mi e ta gaña mi e no por haña. Ja, anto einanan ta henter e, la mi yama e kunst. Bon, ahora ta bon pa splika, Wendy, kiko ta e kondishon ku un kliente asina mester tene su mes na dje pa ei bini na remarke pa yudansa? Papia bèrdat. Esei ta un di nan, papia bèrdat. Awor tin hende ta bisa mi, ora mi papia bèrdat mi a pompa pasobra mi no ta haña. Mi bèrdat a horka mi. Sí, pero e bèrdat, sierto momento te hasta e bèrdat ku ta horka bo ei, mi ta kere ku si bo por. Trese e e realidat, bo ta gana mas ku bo ta pèrdè. Bo ta gana mas ku bo ta pèrdè. Anto e e e e pida e e klientenan, anto mi ta bolbe papia bèk na hendenan ku ta skucha nos afó, pasobra hopi bia bo ta bisa e trahadó ta wak bo drechi, nan ta buska bo selashi, nan ta biba bo bida, lalala, tur e kosnan ei, anto nan no ta yuda bo, ta pasobra bo ta hasi kos ku tòg ta. Pone ku bo no por haña e ayudo pasobra no tin nochi kere mi. Tur kliente ku nos a bai na na un SZW so nos ta e kombersashon a kuminsá a basá riba SZW. Tur kliente ku nos a bai na SZW kuné ku nos a papia ku nos koleganan ku nos por a mustra e realidat ku e kliente mes no por a mustra a haña rason i a kuminsá haña e onderstand ku nan tin derecho riba dje. Ku nan so den nan nan papia ku zundra ku ku bisa e e shon ei ta kiko e shon ei ta kiko e shon ei ta kiko nan lo no hañ'é pasobra nan ta keda focus ku kiko e trahadó di SZW ta. Si komo kliente bo por sa di trese bo papelnan anto no duna datos ku no ta bèrdat. Ya nos ta biba den un Boneiru nos ta mira nos ta tende nos ta sa. Anto e kosnan ei ta kosnan ku ta hopi biaha, e kliente no ta bisa esei, pero hopi bia ta eseinan ta kosnan ku ta stroba e klientenan. Oké. E ora di bin bek un rato na bosnan kaminda bo bisa ta eenmalig. Kiko ta determiná eenmalig? M'a duna bo e ehèmpel di un aña di bebo. Nos tin nos tin un beleidsregel, nos tin algun Regla? Sí, reglanan di maneho ku ta bisa pa ku koriente den un kalenderjaar dos dos luna gobièrnu ta paga. E mesun kos ta pasa na hür. Gobièrnu no ta paga hür atrasá na Fundashon Cas Boneriano pasobra ya kaba gobièrnu ta duna Fundashon Cas Boneriano begrotingssteun. Dus e ta bisa e no por bolbe duna e kliente ku tin retraso aki un ayudo. Eseinan ta kosnan ku nos ta hasi. Segun mi na e parti di bril nos ta pidi un eigen bijdrage semper di e hende. Oké, bai bek na e koriente. Atrobe basá riba e struktural. Basá, ma, E no ma, ta struktural. ma yega serka bosan, dos luna di plaka, ma paga mi koriente. Na mi, eigenlijk e señora su kaso tambe, mi ta kere lo tin mas kaso. Bosan a duna mi dos luna, pero luna tres, nan a bisa ku mi ta netjes, pero toevallig mi a haña mi problema bo ku luna januari ku februari mi no por a paga. Ma bisa ku bosan, bosan ta yuda mi januari ku februari. Oktober a bini bek? Pero no, mart. Dor ke sèn ta yega mart atrobe mi tin problema. Ki ta pasa e ora ei? E no ta bai. No, mi sa, pero ki ta pasa e ora? Mi ta bisa ki bo ki bo sa Sí. pero ki ta pasa e ora? Nan ta kòrta e señora su koriente. Ki ta pasa e ora ei? Nos no por yuda. El a pega. El a pega. Di bèrdat. Anto den e kaso, mi ta bai un rato den e kaso di e señora, si ta e señora so mi tin problema ku el a pega, pero den e kaso e tin un yu ku e ta bisa ku tin e problema ku e mester di e koriente. Tiki hopi mi mi ta bai diskutí, pero e mester e koriente si no e por e por e por funshoná. E ora e si e por bini si e por No. Tampoko. No. Esei a bira e problema. Si, esei a bira e problema. Esei a bira e problema pasobra wak mi no por papia inhoudelijk kaso di e señora. Mi no por. No, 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 di mag tampoco. Mi no ta pidi esei No. tampoco. Pero mi ta kere ku esei, of mi ta kere, mi sa ku esei ta e problema. Anto p'esei nos a papia awor i mi a bisa, anto mi ta bolbe ripití, Ora nos tin un problema ku sèn, sigur nos mester wak kon nos tin ku hasi kambio den nos komportashon ku sèn. E por ta hopi, e por ta tiki, nos mester hasi adaptashon na e tiki sèn ku nos tin. O por ta mi ta zona no realístiko, pero si bo purba, Anto bo pega por wak. Pero importante ta ku bo tin ku purba, bo tin ku kambia bo komportashon. Un lo kontestá bo, lo es un tiki bruto, pero ami ku bo por papia abrí ku Tene, nami bo salario? No. No, un ta un ta bisa. Ami ta kuminsá na bis'é no. Mi ta kuminsá na bis'é no. Wak wak bo si bo sali. No. Ami ta kuminsá na bis'é ami a skohe pa mi bida. Hopi kos ta pasa nos den bida no nochi riba a base di eskohonan propio ku nos tin. Ok, no, pero asina mi ta bisa bo tin bien ta reakshoná asi. Si, ami, anto di Yona ta bisa ègt, p'esei mi e palabra responsabilidat propio. Si. Eskohonan ku nos ta hasi. Oyente bo ta lia. Aló, bon tardi, bon tardi señora Yona, awe nos ta tópiko di ayuda sosial pa e pueblo boneriano. Pero nos tur sa aki na Boneiru tin un situashon ku ya tin hende no no ta komprendé pero hopi hende na Boneiru pa motibu di sèn nan ta haña nan den problema pa paga nan gastunan básiko. Ami ta papia kosnan básiko, mi ta papia a base di dak pa biba un kas, kuminda, paña, kosnan ku tur nos tur mester. Ke men kos ku e riku mester. Plus e pober mester pasobra nos nos tur ta un ser humano riba e mundo aki, anto mi ta kere ku nos mester hinka den nos kabes ku kosnan básiko nos mester hasi diferensia polítika ni struktura nada di e asuntunan ai pasobra kosnan básiko ta nos tur ta tin un derecho pa haya pasobra pa biba un bida normal konfortabel pero den nos sosiedat nos ta kria un problema. E problema ta un problema politico, nos ta bin cu tur tipo di servicionan, pero nos no tin structuranan pa carga e servicio. Pa hopi hende cu no sa, nos no tin un ley cu ta recarga asunto di onderstand aki na Bonaire. Nos Hulanda tin e, Hulanda tin ley pa ora un hende perde trabou, e tin un ley pa un hende por yega na un onderstand, esey ta ley. Te men di. No ta nifiká ku bo tin bai konta e trahadó sosial ku selashi. Bo ta yega, e ta wak bo situashon, e ta mira kiko ta bo problema, bo ta wòrdu yuda. Anto si nos kri'é e struktura ei den un lei, nos ta evitá tur e problemanan aki pasobra nos tin ku komprendé ku plaka ku pueblo ta paga na impuesto, Sea pa gobierno o loke sea politico, e no mester wordo gastá Mi den tin mag cierto di papia sectornan meimei? Sí, so. sí, bo ta haciendo Rubí. Mi tin mag di papia Anto. meimei? Scucha un rato, bo ta dunando informacion Sí, cu no ta bon. sí. Net onderstand ta hopi bon reglá den lei akinan. Mi por referí tur hende bai riba e website di Rijksdienst Caribisch Nederland, anto buska e kos ku yama Onderstandwet bes. Masha masha bon reglá. Anto p'esei ku SZW por splika hende ki ora sí i ki ora no nan por haña onderstand. Dus e pida ei ta hopi bon reglá. Mi mi sa. Esun ku ta esun ku ta atendé ku e kliente ta kriando un problema pasobra si no ta tin si e e lokual ku tin e ta pará komo kriterionan ku un hende ku un hende por yega pa haña un onderstand. Paso normalmente ku ta un ley nos tin un un ley ku kada hende tin derecho pa ku e situashon ku nan no tin paso ley ta bay a base ku dor di un hende ku no tin entrada e ta haña un un yudansa finansiero esei ta Bon, ley. laga nos laga nos splika bo si no bo bo no bo no tin tur e informashon. Ba, laga en berdad ta bon pa splika pasobra si no ta drenta informashonnan ku ta Ku no ta ruis ta bon, bruha. si. Lei di onderstand ta eksistí den tur detaye na Bonaire. E problema ta ku ta e altura di e pago di onderstand ta Esei bou. ta e problema. Te e Esei ta e problema. problema, sí. Esei ta unu, Boy, a mi Anto. splika Boy esei, esei ta unu. E di dos ku nos no tin na Boneiru, sí ta bèrdat, nos no tin un lei di desempleo. Nos no no tin un fondo ku ora hende pèrdè trabou, e ta Por haña, por pa haña, pa ah, sí. temporalmente e ta Sí, haña un e ta pago klopt. te ora e haña un trabou nobo. E ta E ta bai klopt. kai riba onderstand. Pero tin diferente insentivo sí. Sí. Ah, Vooral mi sa si bo sa papia ku plenchi di trabou. Sí, sí, papia. Vooral ora ku a instala e e servisio di plenchi di trabou a bini insentivonan ku ta por yuda e doño di trabou pa por tòg si por pone e hendenan na trabou. Selibon awor aki ta un di e bon voorbeeldnan ku a tuma hendenan ku tin años sin ta den trabou i a pone nan den e kaminda laboral. E proseso laboral. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi, bon tardi Jona, ta Betty fo'i Hulanda. Dag Betty. Con ta amor? Tende, mi kier a bisa algo no, Jona un tabu te pompadó, gobierno nan di Boneiru te pompadó nan, ta e pompadó nan. Dicon? Jona ta tin raportnan di Nibud, di Spies, di tur, yun gobierno a traha ariba pa hinca Entrada ku despues di dies dies des e hende mester ta tin pa por kome, pa por biba, pa por paga hür ku kos. Yona na Boneiru no tin hende tres den un kas, dos biehita ka kobra penshon bes, unu ka traha. Esun ka traha e mester tin su outo p'e kumpra gasolin, e mester hasi tur su kosnan. Den un kas di tres hende ku tin entrada. Esei no ta yega Yona, un e placa no por yega pa e señora e ta ki yam'e Elsie Martinez si. Nunca nunca e placa ei no por yega. Nos ta papia di mañan bo ta papia toch di spaar. Con e hende haci spaar? E hende no ta spaar. Mi ta tende yu papia di buta un UWV mane pa e hendenan di Bopec ei. Ja, Ta, ta, ta den esei, ta den esei laga nos bisa e pobresa ta bini. Paso wak, um, si un hende ku ta traha mes, mi konosé un hende ku ta traha pa años largu riba Bonaire. Su kasá tambe ta traha. Su kasá pèrdè trabou awoki e ta grita ku su hür ta subi. E ta grita ku su hür ta subi. Kiko a para pa ta doshen hende mi kier sa di onderstand ei riba nan? Nina por hasi tur lokual ke ke. Nochinan ki Usibo ku stakeholder ku tur hende ta pidi hisa entrada di e hende. No por kulpa niun hende pasobra bo di awor ei un bia di un año hende tin derechi, ami ta haña nan tin derechi. Djes un aña largu kaminda ku gobièrnunan no a traha riba kada entrada di kas. Ami sa e asuntu di pobresa i pasobra mi ta bibando riba Hulanda. Hendenan ku tin onderstandnan na nivel, kinderbijslag na nivel, pensioen aangevuld met na nivel, e plaka no ta yega. Turista ta bai Boneiru, nan ta bisa kosnan ta karo. Ah? Tur hende sa ku kosnan ta karo. Anto awor direktorado ku direktornan ta bisa ta e hende su su falta. No yona, no ta e hende su falta. Gobièrnunan nan falta. Nina mester bini ku tur e hendenan di stakeholder ku yona aden, Servilia, Ingrid Sealy, tur hende drenta den KLM anto bin bisa tende nos no por yega asina aki paso nos ta sinta kulpa hendenan. Ku no tin entrada sufisiente pa biba riba Boneiru. Yo no bia mas, un tabu ta e pompadó. Gobièrnunan ta pompadó paso nan hinka e hende den un struktura kaminda Hulanda tur staatssecretarisnan a nenga pa hinka hopi Elsie den problema. Un danki. Danki Betty. Bon, e ta e ta mishi ku e problema hende ta. Ki men ta konta ku solushon un ta nos aki na awe No. sinta. Pero e problema bèrdat ta sinta ku no a regla e provishon sosial di Boneiru na dies dies dies. A regl'é di tal forma ku no a tene kuenta ku e realidat ku nos ta den. A bisa ku mester saka saka Boneiru for di retraso sosial ku den Antias e tabata ta, pero esei no a tuma lugá. Kinderbijslag, si Betty, el a wòrdu bon subí. Ainda falta un tiki mas, pero kinderbijslag a wòrdu subí. Si. El a yega kasi ochenta dòler segun mi awor aki. I e tin ku bai te na shen piko dòler. Mi ta kere ku, no, laga Si, nos oyente bo ta liña. Bon tardi nochi, bon tardi Jona. Eber Zaragoza. Tende ki Betty tin hopi rason. Abo mi ta bay agrega un poco mas sosega no. Djadomingo ultimo ora ku mi a organisa mi manifestacion ey ta pa e mesun motibonan aki pasobra e prome kos ku mi ta ke pa bai topiko riba dje ta ta e bestaansminimum. Pasobra bo sa kiko bestaansminimum ta, 1450 dòler pa luna, anto nan ta papia di hasié den kuater aña. Bo komprendé? Sobrá kosnan si nan ta subi. Kon nan subi marka ta subi kada kuater aña, ni ni poko poko. Pero awor e gobièrnu sinta ei un bini, anto tin un grupo tambe ku a bini salí for di kuna di nos ke Boneiru bèk. Ku a bin akusá mi ku mi ta pro Hulanda, awor si nan ta kontra Hulanda esei ta nan problema, pero ami ta pro e derecho di humano, mi ta pro ku e bestaansminimum tin ku subi, anto manera Betty ta bisa te e gobièrnu tin nos tene bou, anto nan ta bisa nan man ta mará, ta p'esei mi a organisá un manifestashon pa nos bai wak kon nos ta hasi lòs e man di e gobièrnu i gobernantenan, pero mi ta kontentu. Ku e par di hendenan ka bini ei, pasobra ku mi no a keda para mi so, manera payaso, manera e hendenan ta ta deseá. Anto tin polítikonan tambe ka frakasá, ka sali di un partido bai lanta, ku ta tuma sèn, kuatroshen dòler riba nan kuenta, ku nan mester duna hende, nan ta keda sin duna hendenan. Anto tambe ta bai sinta i bisa e kos ku mi a manifestá ta koi Maria Porko Shushi. Mi ta lag'é te aki, mi ta pidi Yona pa bisa Nina Denaire pa mi pasobra e ta tende ora aki tambe ku ora bo man ta mará bo mester ta ta presente pa tende ta dikon ami bai manifestá. Pasobra ta un wega tin ta hungando tambe pasobra nan sa presis kuantu hende tin problema. Na Hulanda tin diesshete miyon hende ta biba. Tur diesshete miyon nan problema ta ta reglá. Esnan ku no ta traha di e diesshete miyon ei nan ku nan ta reglá masha bon mes. Nos ta parti di Hulanda, aki tambe e mester bira reglá. Anto si nan man ta mará, nos ke lòs e, pero nan no ta sali na fabor di pueblo pa nos lòs nan man. Pasa un felis tardi. No, mi mi no ta reakshoná riba e e remarke. Mi ta kere ku loke ku awe mi kier a logra. Anto mi ta spera ku mi a logra na splika ku ora ku un hende ta bisa e ta bai seka gobièrnu pa haña ayudo, pa e hende ta na konsiente si ke ta realisá ku ya gobièrnu ta te un kaminda, ta un kaminda anto duna e informashonnan korekto. I pa nos tambe ta e mesun kos, pa nos tambe ta e mesun kos. Yona Fabien, Bo sa tur lokualnan ku bo a trese dilanti korekto. Mi tin nada nada di bisa bo pasobra bo a hasi bo trabou bon. Awor esaki si mi ke pa bo pa bo bisa e pueblo òf esnan ku ta bin pidi yudansa. Kon nos ta hasi Pa yuda e hendenan aki strukturalmente. Esei mi ke pa bo hasi, pasobra por no, Yona. Ami, Yona, mi ta bai pone un komparashon na ami. Mi tabata un hende ku tabata gusta huma seria. Mi tabata huma dos paki seria pa dia. I tambe mi tabata hunga mi wega i plakanan. Awor kiko ta pasa? Esei ta mi. Ta mi deseo, ta mi ta disidí. Pasobra ta mi sèn, ta mi kurpa, ta mi. Pero ami ke pa bo bin bisa awor kon ta hasi pa e hende ki por bira un hende sano, un hende den komunidat ku por biba den komunidat aki. Pasobra si ku ami a sigui. Huma e dos paki sirianan pa dia segun un plaka, awe mi no ta e Ibis Rose ku mi ta aki. Awor nos tin ku bai buska struktura di kon nos ta bai hasi pa drecha e hendenan ku ta bini pa bin pidi e yudansa aki. Pasobra ta bèrdat e lokual ku bai bisa ei, ku tur e hendenan ku ta bini Nan no ta cumpli. Awor nos tin cu bay riba e harmey, pasobra si cu ami por, Yona, dicon nan no por? Mester mustra nan, wel, Si ku bo no ta apseptá mi yudansa, ato lo bo no ta haña. Yona forsa. Dios bendishoná bo yu. Bon. God bless you. Amen, amen. Bo ta bon na ingles awe. Bo bo Engels ta bon. Sí, no, wak, e ta berdad. Bo nos un po, kon ta bisa kòrta tur hende riba mesun skèr. Pero tin berdad, mester kambia aktitut. Tin kaminda ku sigur si kambia e manera di hasi ta krea un bur un alivio mas. Sí. Pero nos tin ku rekonosé si Ku e tin problema e ta buraku. Sí. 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 Rekonosiendo esei mi ta keda bisa si nos ta responsabel. Nos kada un ta responsabel pa nos nos aktonan i kosnan ku nos tin. Ya. E pida ei nos ke komo gobièrnu nos ke pa e hende keda kòrda. Paso hopi fásil gobièrnu ta yuda. Mi no ta hasi esaki, mi ta keda sin paga mi kas pa gobièrnu paga. Mi ta keda sin paga mi awa koriente, gobièrnu ta paga. No ta bèrdat. Mi no ta, djis aki ta bini e parti di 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 paña pa skol ku mi no ta kontra di dje, pero tin hende ku gewoon no ta pag'é pasobra gobièrnu ta hasié. Mi tin mester warda e koe pasobra gobièrnu ta hasié. Anto un kaminda nos mester ègt kuminsá ta konsiente ku e kos prinsipal ami mester tin. Anto si mi pone e pida aki, so ta e pida aki so mi por, gobièrnu por yuda bo. Gobièrnu por. Por yuda, e mester yuda bo. E ta yuda bo, pasobra ta p'esei nos t'ei tambe. Ya, pero e no por ta asina si ku gobièrnu ta tum'el, e no ta bai. Oke, oyente bo ta Rian. Bon tardi nochi to dame un bia mas i nan ki a den nan comfort zone nan tin negoshi nan doy negoshi di suerte a compaña nan den bida anto e tipo di ibinan ki mi ta rabia masha pisa e tipo di ibinan ki ta bisa Nina ta bisa James Kroon ta bisa miembro di conseho insular nan no hisa e sueldo minimo di asuntu sosial na na Boneiru. Esei i bi ke trese dilanti. Nos mester stòp ku hipokresia. Tin pobresa riba Boneiru. Tin hende e mentalidat di skonde. Awor ei nochi punta di sifra. Mi kier sa ku youna nan ki lo tin yun sifra kuantu hende tin pobresa riba nan i bi. E mucha hòmbernan ka sinta bou dje palei pa motibu ku hulandesnan ta drenta na bòshi kita nan kosa. Poko di e nina ta sinta tabata bisa e no por hasi nada. Ibi stòp di papia lokura. E hende tin pobresa riba Boneiru. Stòp ku hipokresia. Pasobra tur hende mester biba bon. Un bida na nivel. Tabata tin raportnan. Tabata tin Nibud. Esei tabata e entrada despues di dies dies pa kada hende por a biba un bida normal. Anto ora bo hisa e nivel di bida di e boneriano, e ora ei Yona por trese ke hende no tin mag di bai gobièrnu pa awa, pa lus, pasobra e ora ei ba hisa su entrada. Hòmber Boneiru Boneiru, Boneiru, ibi ku boinan ki sera boso boka, sino boso no ta e bon boneriano kaminda ku partidonan a primintí e boneriano penshon behes igual ku Hulanda, kinderbijslag igual ku entrada, salario I kiko ma understand i igual ku Hulanda. Stop ku hipocresia. Laga ta casa hende un tei ku boso ambu. Danki. Bon, esei ta Betty su punto di bista. Bo tin Sí, mi no ta reaccion? kere ku Ibi a bisa awor ei ku no mester hasi nada. No. Mi no a tende bisa esei. Mi no a tende bisa esei. Mi ta kere sí ku el a bisa. Sí, no. Mi ta kere sí ku el a bisa ku ta importante pa E hendenan ta responsabel pa nan mes. Na su manera di papia el a bisa esei. No, no, no. Na mi, No, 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 na mi, na mi kabes, na mi kabes, na mi kabes. Bon, e ben, e loke a, a sali ta clave dilanti ta, uno, gobierno ta yuda incidentalmente. Sí. Di dos, hende ku mester yudansa, si mester papia tur su problema, no tur su problema, e tin ku bisa e informashonnan ku ta rekerí pa pa por haña su yudansa. Hopi bia e hendenan ta tene informashon atras, anto informashon importante. Si. E otro ku a sali na kla ku ta rekonosé. Komo den e kaso aki komo yo na persona, ámtenar personalmente, ku leinan di ònderstant ta na bigor, lei di ayudo sosial ta na bigor, pero ku e altura ku ta duna no a yega ainda, esei ta pida duna Betty pida rason na final, tante ku nos no yega na kubri e esistensia mínimo di un hende, ta difísil pa bo bisa e hende kiko e tin ku hasi i kiko laga e hasi. Pasobra en tin. E ta e ta un liña? E ta un samenvatting, si. E ta un bon, e ta un bon samenvatting. Mi, mi a siña, bo sa, awor aki tiki tiki, despues di traha kasi 30 aña den e área di aki, di hendenan aki, mi sa ku hopi kaminda komo hende nos ta slèk nos mes, nos mes ta laga bai. Anto ta bira momento ku situashon ta malu. Anto nos tin ku wak den nos mes pòtmòni tambe. Nos tin ku wak nos sèn. Si nos no wak Pero mi nos. mi ta eens ku bo, pero tin un punto, Riona, bo tin ku, bo no tin ku. Laga esei pa gobièrnu. Si, pero bo tin ku Laga laga, ku bo tin ku laga esei afó. Si un un polítiko kore un kampaña, bisa, bisa, no leu mas esun ku Betsy a bisa di fe dies, dies, dies. Awor aki, pòtmòni mester yena, pasobra dia dos e kobra, e mester por tin sèn te dia 20. Anto e hende ta kuminsá pensa ku e polítiko ei ta bai traha pa e pòtmòni ei. Anto no vota p'e, pasobra fe ora kuminsá bisa bo ku bo mester pensa kaba ke ta tuma bo si kèns. Esei ta un bon konseho si. Pero, pero, E pero otro bia, mi tema ya merdia. Bo tema, tema ya, esei ta un bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.